Nowend zusamme. Alles klar soweit? Bei mir is alles wunderbar. Heut gibt's e neue Rund Elden Ring und zwar gucken wir uns nochmal alte Gebiete an, was wir da so liegen lassen haben, bevor wir uns in tiefere Gefilde wagen. Von daher viel Spaß. So, dann gucken wir mal, dass wir nochmal Richtung Anfangsgebiet gehen. Ich kann zoomen. Wie kann ich denn die Karte bewegen? Ah, okay. Mit WASD. So, also hier unten war mer noch net, ne? Hier in dem Bereich. Da rechts, da scheint noch viel zu sein, wo mer noch mal hingehen könnte. Und hier weiß ich auch net, ob mer da so wirklich schon waren. Von daher würd ich sagen, was is das hier? Das is so eine komische Burg oder, ja, so eine Insel. Da könnt mer auch noch mal gucken gehen. Also ich würd sagen, da hammer auf jeden Fall noch mal ein bisschen was zu tun. Dann würd ich sagen, gehen wir hier hin, ne? Dann können wir da mal zurückgehen auf die gegenüberliegende Seite sozusagen und schauen, was es da noch so gibt. So, das müsst jetzt quasi hier einmal ums Karree sein. Und dann müsste es da irgendwie noch ein bisschen weitergehen. Säulen hammer da schon mal, ne? Also es scheint irgendwie so eine Art Ruine dort zu sein. Oh, was is denn das? Is ja so, es sieht eher aus, wie sie sich bewege, ne? Sieht eher aus wie kleine Kängurus. Ah ja, ne? Da unten. Guck mal, da leuchtet's auch. Da müssten wir jetzt mal gucken, wie man da hinkommt. Was natürlich auch interessant wäre, wie wir hier unser Ross rufen. Da gibt's ja bestimmt auch einen Shortcut für. Ah, guck mal, war mer da schon? Nee, ne, das is auch neu, oder? Kann ich hier auch einsammeln, während ich auf dem Pferd sitz? Ja, das is schon mal praktisch. Ah, doch, hier, das war, ja, ja, klar, da war mer schon. Ja. Ja, da geht's auf jeden Fall auch ein bisschen flotter voran mit dem Pferdchen hier. Ups. So, is ja schon ein bisschen hagelig, die Steuerung mit dem Pferdchen hier. Oh, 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 oh. Fast wär ich hier runtergefall. Er kennt aber auch nur schnell oder gar net, ne? So langsam. Ah, okay. Ja, schon schwierig. Das sieh ich jetzt so direkt kee Weg runner, muss ich sagen. Ah, geh mer mal wieder hoch, gucke. So ein bisschen hüpfe kann das Pferd doch net, hä? So. Hier, war mer hier schon? Ich glaub schon. Ja, do müsst jetzt irgendwie ach so Minicard gebe, die mer sich so links oder rechts owe so ein bisschen, ah jo, do war de Weihnachtsmann. Ah. Was hammer do? Wie steig ich ab? Ah, okay. Ich würd jetzt gern absteigen. Jo, ne? Hab ich alle Taste durch? Ja, G is es net, das weiß ich. Mir falle jetzt aber hier ach kee Taste in, die ich noch dricke kennt, dass er do absteigt. Ja, gut. Ah, okay. Wie sieht's denn hier aus mit diesem abgebrochene Teil hier? Scheint's jetzt so nix zu gewwe, ne? Awwer do muss mer doch ach irgendwie so runnerkomme hier an de Strand quasi. Wobei hier, des sin mer jetzt irgendwie schun widder do am Wasser. Oder kenne mer do irgendwie die Landzung außerum, oder müsse mer halt wirklich warte? Ah, nee, guck mol, do könnt mer irgendwie runnerkomme, oder? So, ja, genau. Ah, des sieht schun mol. Ah ja, do is ach mei Rittercamp, Lager, wie auch immer. So. Ja, in der Richtung, des war mer ja noch überhaupt net, ne? Gibt bestimmt noch einiges, was mer finde kann. Jetzt fällt mer hier grad widder auf, der hat die Kategorie falsch gemacht. Elden Ring hammer. So. Was für en Titel nehme mer denn? Gut. So, jetzt hammer die Kategorie geändert. Das müsst jetzt eigentlich auch richtig angezeigt werden. So, kann mer hier unten in dem Wasser eigentlich auch laufen oder is das dann quasi direkt tot? Jo, probiere mer's halt mol aus, ne? Ah ja, das geht einigermaßen. Das is doch schun mol gut. Aha. Do sin jetzt was, nee. Och, du. Du kannsch, wenn du deine See hon willsch, sa äfach Bescheid. Ja. Wo is denn das Pferd jetzt eigentlich hänge geblieb? Was is denn, wenn ich jetzt den Pfahl auswähle? War do net irgendwie was, dass ich dann Seele verliere oder sowas? Oder Rune? Jo. Ja gut, ich hatte so viel noch net. Aber jetzt wär's trotzdem schön zu wisse, wie ich jetzt mei Pferdche rufe kann. Ah, das sieht mer hier wahrscheinlich wieder net, ne? Talent. Ja, natürlich net. Kann mer jetzt ach nix irgendwie, ne? Do gibt's ach kee Rubrik dafür. Wie wär denn das hier bei dem Teil hier? Nee. Ach ja. Wahrscheinlich. Hat er jetzt das Pfeife gehört oder was? Wenn ich mich net bewege, sieht er mich jo net, ne? So ähnlich wie beim T-Rex. Vielleicht kann ich das aber auch hier irgendwie ins Inventar lehe. Da kann ich's dann leichter rufe. Ja. Die Frage bleibt aber, wie kann ich jetzt absteige? So. Gut. Ich weiß net, ob mir das Vieh was gemacht hat, aber so geil hat's jetzt net ausgesehen, ne? Ja, Pilze sammle mer mol in. Ach, das packt der wieder net. Ach, guck mol, do geht's ach noch runner. Do gehn mer dann gleich mol nochmol gucke, ne? och eigentlich so lieber hasse, oder Bello, wie auch immer, ne? Nee, ach. Ich wollt eigentlich so. Warum hab ich jetzt irgendwie Brandwunde? Wo kamen die jetzt her? War do net noch? Ach, das sind noch drei. Gut. So. Einwandfrei. Eigentlich um den Hund tut mir jetzt leid. Der sieht so richtig goldig und kuschelig aus, ne? Was willsch mache? Der wollt sie net, annerscht der Hund. Und was geht mit dem ab? So. Das wär so, das sieht da aa irgendwie so schnuckelig aus, ne? Aber ansonschte. So, was hammer dann do unne noch Scheenes? Oh, Ratte. Do hammer ja schon festgestellt, dass die in dem Spiel hier net so angenehm sin. Ne? Ja, genau das hab ich mir schon gedacht. So. Hey, do muss ich bei den Ratteviecher, do muss ich mich als mehr konzentriere wie bei den annere Helde, ey. Das kann ich eich sage. Komm, schla. Ja. Hast du noch so Vieh? Ja, aktuell zappelt do nix mehr, ne? Weh, do gibt's jetzt nix Ordentliches, ey. Ich sag's eich. Ah jo. Was jetzt? Bin ich jetzt tot oder? So, Transportfalle. Es wird ja eigentlich eher dafür spreche, dass se mich irgendwo hin transportiere, ne? Also ich muss jetzt sage, ich hab, weiß ich gar net, war das heut Mittag? Irgendwann letztens hab ich, ne, ich glaub gestern Nacht noch, kurz in den Stream reingeschaut. Da wurde gesagt, oh ja, die Wartezeite, die sind jo quasi net vorhanden, die sind super und so, ne? Aber ich weiß net, so, sind schon aach öfters net so geil, find ich. Wow. Alter. Was geht denn hier ab? Und wo bin ich denn hier? Ich mein, guck mol, ich hab nur druffgeschlaa, das hat ihn nur fascht gar net gejuckt. Wo komm ich jetzt wieder raus? Ja, auf geht's. Als weiter. Vorwärts. Ja, komm, die letschte Millimeter pack ich jetzt aa noch. Kristalltunnel von Sellia. Ich will hier nix sage, aber das hat jetzt net unbedingt so ausgesieh, als würd ich do e gut Figur mache in dem Tünnelche hier. Wo is er dann jetzt anne? Ich find das immer so scheen, wie die mich treffe kenne, aber ich die net. Vor allem mei Schwertche, ne? Das bringt jo net so viel. Wow, war knapp. Wow. Ach komm, bleib fort, ey. Der sieht doch noch graulicher, noch schlechter, aber keine Ahnung, noch stärker. Ajo. So, kenne mer jetzt irgendwie verzähle, wie ich do wieder fortkomme? Wupp. Jo, ne? Alles druff. Ja, is schon jetzt nix mehr zum Trinke, ne? Ja, gut, ne? Kä Ahnung, wie ich do jetzt wieder aus der Geschicht rauskomme. Jo, ne? Jo, tschüss. Muss ich vielleicht gar net mit dene kämpfe un die sin ganz lieb un nett un kann mit dene so e bissje Handel betreibe oder so? Ja. Mir losse den mol do e bissje vorbeischlappe, nur sicherheitshalber. Un dann gehn mer mol, do konnt mer doch sage, hier handeln. Ah, nee. Ich tu mol alles insammle, was geht, so, ne? Ohne zu sterbe vielleicht. Springen, springen, schnell, muss schon springe, Kolleg, weil sonst werd's schwierig. Ah jo, jetzt kommen se alle gar aus ihre Löcher raus, ey. Oh, mir renne mol do e bissel schneller. Do is jo schon mol noch so e Ding, was mer do irgendwie aktiviere kenne. Ja, mei Hoffnung war, dass mer net nogeloff komme so weit. Ach, dann spring halt runner. Jetzt muss mir jo so e Held ach wieder nolaafe. Alter, das is schon e geili Fähigkeit, was der do hat, ne? Ach. Ach komm, so, guck mol, do kenne mer uns jetzt zumindest mol anhocke. Oder das entzünde. Wow. So merkt mer dann immer, wenn se wierig wäre, ne? Wenn se dann ihre komische Blitzerstab do mache. Wow, das war knapp. Also die sin schon eklig, die Viecher, ne? Weil do is, die sin jo irgendwie wie aus Steen. Wenn du do e Schlag druff machsch, do wird dei Schwert direkt wieder zurück katapultiert. Aber gut, mir han so en neier Ort der Gnade gefunde, das is doch ach schon mol ganz scheen. Hocke mer uns do grad mol an, dann kriege mer ach wieder unser Flakons zurück. Oder unser Tränedinger. So. Wo komme mer jetzt raus? Bin mir noch net so sicher, ob ich das wirklich wisse will. Kenne mer do mol uff die Kart gucke, wo sin mer dann do? Ach Gott, guck, mir sin ja am Arsch der Welt. Ja. Das do sieht eher so aus, als gäb's dort nur Tod und Verderben. Was is denn das? Sin das do? Was is denn das? Kennt Steen sin, hä? Kann ich do eigentlich mei Ross rufe? Oder findt mich das do net? Wenn das irgendwelches Zeich do ausstößt, dann tu ich, glaub ich, lieber mo so Bo drumherum mache. Erdenblattblume, ja. So, was sin das do unne für komische Dinger, die do so leuchte? Mich würd schon mol interessiere, wie viel ich dene so abziehe, wenn ich do emol so druffschlan. Wow. Is es jetzt umgekippt? Oder wollt's mich jetzt erwische? Alter, nee. Nein. Keine Ahnung, was es is, aber es hört sich net gut an. Ja. Scheiße. Das hab ich zu spät registriert, dass er do jetzt irgendwie in de Bredouille sitzt. Gut, das Gute is, mir han jetzt jo an für sich relativ guter Startpunkt für die Geschichte. Jetzt tun mer mal gucke, dass mer do unser Pferdche wieder hole. So, dann tun mer so mal e bissche weiter. Spring schon mal drüber, genau. Dann hole mer uns zuallererscht mal unser Seelcher zurück, oder unser Rune. Ich muss mich nur noch dran gewöhne, dass das Rune sin und kee Seele. So, wo sin die da? Die mischte doch jetzt do eigentlich irgendwo sin. Dudum, dudum. Hier mischte die, ah jo, ah jo. Genau am Fuß von dem. Jetzt komm ich natürlich net an den Shit dran, ne? Ach, guck der das mal an, was er do für Nebel versprüht, ey. Ah, der do für Dunscht in die Luft blos, das gibt's gar net. Kennscht du mo fortbewege, dass ich do an mei Seele drankomme? Ah, do, wart jetzt. Jawohl. Was war 'n das jetzt? Erklärung bitte. Das versteh ich jetzt net. Also ich han jetzt wirklich net mitgekriegt, dass do irgendwie was gewes wär, das mein sofortigen Tod rechtfertige wird. Tschüss, das. Fängt grad wieder so an, wie's in Dark Souls 3 ufgehört hat. Hat mer nur Beschiss in dem Spiel. So ähnlich wie wenn se durch die Wänn schlaan. Erschte Mo fängt se schon mol damit an, dass se mich quasi durch die Wänn siehe. Warum schlägt er denn jetzt eigentlich mit dem Schild? Is der in alle gut Geischter verloss? Ja, da, den Dunscht do. Oh, jetzt is er umgefall. Komm, spring mo weg, du. Der tut bestimmt gleich wieder Dunscht in die Luft blose. Hab ich mer schon gedacht. Guck der so an, ey. Der rote Staub. Wie uffm Mars, ey. Wie uffm Mars. Rote Erde. So, jetzt aber. Kriegst du noch zwei, drei Schläg ab? Das werd doch zu mache sin jetzt. So, ja. Sehr schön. Och, und der hat jetzt noch net mo was gebt, siehn ich das richtig? Also, 500 Rune, jo, aber jetzt nix zum Insammle oder so. Sumpf von Aeonia. Ja, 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 ja. Scheen hört sich das hier net an, ne? Oh, wow, wow, guck der den mo an, ey. Alter. Mach dich mo locker, ey. Was geht denn ab? Die sin aber, mit denen is net zu spaße, du. Der Sumpf, du, den find ich net so ansprechend, muss ich sagen. Ah jo. Was is das für e Vieh? Das sieht aus, als wollt's Schläh han. So eens han ich schon emol gefunne oder gesieh. Ich weiß nimmi genau wo. Wehre tut das aber net, ne? Ich mein, mir soll's recht sin. Also so gibt's schon jetzt irgendwie so e Haufe Gebiete in einem sozusagen. Wär jetzt nochmal so Ort der Gnade vielleicht ganz hilfreich, ne? Ja. Aber erinnert mich so bissje an den Weg, den ich do uff der anner Seit gemacht hab, nur hier in duschter. Oh. Hallo? Das würd ich jetzt gern vermeide. Mei Plan war eigentlich, so e bissje uffzulevele und so und net noch stärkere Gegner zu krieche. Wenn mer do so e bissje um die Eck schleiche. Will die nochmal annähern. Mensch, mit dem wollt ich mich anlehe. Bla, fuck. Loss mol stecke, ey. Kann ich druff verzichte. Mit dem Hasso do. Hasso Fass wahrscheinlich. So. Schwätze mer mal mit der gute Dame do. Ach, das is e Kerl. Hallo. Ach, de Gori. Ach, schon e bissje eingebildet, ne, wenn mer sich selbst als großer Weiser bezeichnet. A strapping young Tarnished, able to cross the scarlet swamp of Aeonia. Don't fret, I'll provide fine recompense. Should you accept, I will teach you the Ich würd gern vorher wisse, was du mir gewwe willst, weil dann würd ich mir nämlich abhängig davon entscheide, ob ich den Shit hier mach oder net. Help to heal a certain young girl. Oh, Mädche zu behandeln. Das ist jetzt schon hier wie eine wohltätige Aufgabe an. Der Fäule, uh. Das is natürlich net so schön. Kirch owwe uff de Klipp, wo soll die sin? Mischt mer jetzt erscht mol kläre, wo die Klipp is, un dann mischt mer kläre, wo do die Kirch is. Das do der Kircheturm, oder? Kann ich jetzt net so genau identifiziere, wo das sin soll. Das do kennt doch die Kerch sin, hä? Oder? Wenn mer jetzt einfach do so e bissel runnerspringe, geht das net? Do kennt mer doch grad do ankomme. Stadt der Zauberer. Uh, das hört sich natürlich ach geil an, ne? Am geilste wär's, wenn mer jetzt noch so e paar Verbündete kriegt. So, jetzt so, ne? Was is? Nix is. Warum geht's do jetzt wieder net uff? So vielversprechend gewes, ne? Un dann nix. Was jetzt? Komm, hopp. Auf geht's, so hoch. Wieder vielversprechend, wieder nix. Es is schon manchmal e bissel traurig, muss schon sage. Manchmal, do kriegt mer schon so, oh, ajo. Alter, ich hab noch überhaupt nix gemacht, ey. Ich wollt nur mol e bissel gucke komme un dann mache die gleich so Terz do. Gar nix gemacht. Muss mer dann immer gleich so abgehe, du. Kriegt mer do jetzt eigentlich irgendwo angezeigt, so, ob in dem Kompass oder uff de Kart wie mir, wo mer do hin mischt? Ja. Glaab net. Schad. Weil das wär jetzt natürlich schon noch so hilfreicher Hinweis, ne? Ach, do unne sin die annere Helde. Kann ich natürlich aa net gebrauche. Komm, du, ach, du doch mol e Schritt zulehe. So, Schlabbertränkche. Guck mol, wo er jetzt, mach doch mol die Pfeile raus. Das muss doch weh tue. Wow, wolle se awwer, allewei wolle se's wisse. Der den mol an mit seine Arme, ey. Ah, ne. Guck der das mol an, ey, das is doch net normal. Kee Ahnung. Die sin doch eh meischtens direkt nebenanner. Wo war 'n der jetzt? Ach, noch immer nur drin. Han ich net zwischedurch mol noch eens? Nee, ich glaab net. Stimmt. Pass uff, dann hole mer uns unser Ross widder. So, die Seele, die misst jo do, jo, genau, do gradaus irgendwo, do links. Gut, do ware mer aa noch net. Kannsch du jetzt insammle? Giftpilz. Alla hopp. Kann mer wahrscheinlich dann Giftpfeile oder so Shit mache. Tun mer mol do owwe bissje um die Mauer do reite. Ah ja, jetzt sin mer widder in de Stadt der Zauberer. Was geht do ab? Nix. Abwärts. Schad. Hot jetzt natürlich interessant ausgesieh, ne? Vielleicht muss ich awwer aach irgendwie absteige. Das kennt natürlich aach sin, dass ich dann erscht do irgendwie. Nee, do is nix zu wolle. Nichts zu wolle is do. Mir müsse, glaab ich, do runner, ne? Owwe kommen jetzt bestimmt glei widder irgendwelche dumme Zauberer. Guck mol, do owwe, wie kennt mer dann dort ankomme? Mischt mer do iwwer de Baum? Nee, do iwwer de Balkon mischt mer, ne? Stellt sich nur die Frage, wie mer do hochkäm. Ah. Do hun ich doch ewe was gesieh. Ajo, guck der se an, die unsichtbare Kriecher, du. Das kann ich grad brauche, du. Das kann ich grad brauche. Ja, dumm ums Karree, vielleicht finne mer do Ufgang. Nee, also Ufgang finne mer do schun mol net. Dass die awwer ach so schlecht uff mich zu spreche sin, ich wüsst net, dass ich dene mol was gemacht hätt. Kenne mer do net uff dene Baam springe? So, un dann do owwe druff. Genau, so han ich mir das vorgestellt. Ach, wie soll ich jetzt ganz do hochkomme? Ich mein, iwwer dene Baam kenne mer schun mol driwwer laafe, ne? So. Dann. Ja. Vielleicht do so e bissje um die Eck? Nee, do geht ach net. Muscht du vielleicht vun der anner Seit komme? Wie sieht's denn do uff der anner Seit aus? Dort vielleicht ach noch irgendwo so Bämche? Nee, do gibt's nix. Ei, dann hole mer noch unser Ross. Guck mol, das kommt sogar do uffs Dach. Das is doch schun nett vun dem, oder? Gut gemacht, also das krieg ich ach Zuckerstickche. Wenn mer irgendwann noch emol. Ja, jo. Ach. Guck der se an, die Zottelbärte do. So, wenn mer uff dene große Bääm do druff käme. Un dann. Ach, iwwerall du se rumlungere, ey. Wenn mer uff dene große Baam do druff käme. Das wär geil. Do käme mer do iwwerall an wahrscheinlich. Awwer do is jetzt so direkt, seh ich do jetzt kee druffkomme. Ajo. Ei, natürlich. Guck mol, der hot jo um die Eck geschoss, alleweil. Siehn er das? Gut, unser Seele wäre weg. Awwer wer braucht schun Seele oder Rune? Schwierig. Ich glaab, Warum is denn das Ding do durchgestrich? Naja. Wie dem auch sei, ich glaub, mir gehn zuerscht mo irgendwo hin, wo's e bissje heller is. Warum sin die jetzt durchgestrich? Hat das e Grund? Okay. Bin ich jetzt hier gefange oder was? Das gefällt mir jetzt net so gut, muss ich schon sagen. So, Pferdche, pass uff, wenn net. Ja, warum geht jetzt die Kart nimmi uff? Huch. Wie nervig. Wenn net, müsse mer do e bissje am Ufer entlang reite. Vielleicht komme mer dann wieder irgendwo an, wo mer Ei, warum kann ich denn jetzt die dabbisch Kart net uffmache? Das soll mol eener verstehe. So, was geht do ab? So. Komm, geb mol e bissje Gas, du. Sonst haut der mer ab. Ah. Das is gar net so einfach, do uff dem Pferdche, ey. Ah, guck mol do. Ah, guck mol, do is uff jede Fall noch so e komisch Ding. Nee. Ah, es is schon nervig, do mit dem Absteige, Uffsteige. Das muss doch aa einfacher gehe. Kann ich das jetzt net irgendwie aktiviere oder so? Nix. Ja, war schon wieder Griff in de Klo, ne? Caelid. Ah jo, das sin mei Lieblingstiercher, ne? Die explodiere, ja. Ja, hopp. Wenn die so schnell explodiere. Ach. Das han ich jetzt nicht. Ich sieh das teilweise net, dass das so komisches Viech is, wo explodiert. Nur was mit dene, explodiere die net? Guck der se mol an, ey. Wie so Schlang. So, ey, au. So Hypnoseschlang, ne? Explodiert das Ding jetzt? Ah, jetzt hat sich zusammengeknuddelt. Ja. Aber die Seele krieg ich da net von dene, hä, wenn die explodiere. Uh. Oh, is aber viel unterwegs mit dem Explodiere, ey. Was is das für e Ding? Ach, das sieht doch aa so aus, als wär's net geil. Was blost denn das jetzt für e Stab do wieder in die Luft? Ja, gehn mer mol weg. Dass mer do den Stab net abkriege. Der sieht nämlich net so aus, als kennt ich den gebrauche. Ja, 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 der zieht mer auf jede Fall was ab. Hopp, weg do. Stab kommt. So, jetzt kenne mer do wieder drei Schläg mache. Ach du, der letzte, ne, der geht halt dann immer vorbei. Do bin ich schon so halb am Weglaafe. Das is halt schwierig. Oh, schnell weg, du. Ah, das hält aber aa was aus, das Vieh, du. Ach, den letzte jetzt hammer noch erwischt gehat, ne? Und erst sie. So. Ah, ich hatt gedacht, es hätt jetzt gereicht, aber eener müsse mer dann halt noch hinnerher mache, du. So, jetzt. Gut. Kann ich nämlich do das ufhewe. Dunkelschmiedestein. Dann kann ich do noch so e bissje rumlaafe und Schimmergedöns hole. Do war do noch irgendwo sowas. Sunscht geht's do hinne jo nirgends weiter, ne? Oh Gott. Nichts zu wolle. Gut, ja, misst ich dann wieder den ganze Scheißweg zurück. An dene ganze Viecher do vorbei. Uff de anner Seit, mir kennte do ja so e bissje vorbeilaafe, do sollte die grad explodiere. So manchmol explodiere se, ne? Annermol wolle se net. Vielleicht, wenn ich emol druffschlaan, dass se dann saan, alla hopp, dann jetzt awwer. Das is awwer neu. Geh ich liewer e bissje weiter weg, du. Der is mol an. Ich mein, schlecht die Taktik is das net, für sich zu verteidige, das muss mer jo schun saan. Gut. Mer tut immer so dazu neige, sich so e bissje mit in die Kurv zu lehe bei so Spiele, ne? Awwer es bringt jo eigentlich nix. Refugiumstein. Wo is jetzt? Ah, fuck. Das hört sich jetzt gar net so schlecht an, muss ich saan. Ach, jetzt macht der aa sei Schleudergang. Ich hätt doch do irgendwas. So, wie sieht's jetzt do aus? Wieder Schleudergang, is mir klar. Guck der's an. Wird's mir schwindlig werre. So, einwandfrei. Fort is es. Komm, nemm uff. Loss dich doch net immer so bitte. Die, wo explodiere, sin mer liewer. Do is schneller rum, ne? Ajo. Es werd jo als wilder, ey. Steige mer mol ab. Sin mer vielleicht e bissje gelenkiger. Wie is denn das jetzt? Eieieiei, guck das an, ey. Ajo, do kommst die Frisbee, du, die fliegende Untertasse. UFO. Ja, hab ich bal ausgeschwungen. Hopp, reicht jetzt aa noch emol. So, Schlabbertränkche nemme. Ich mein, das is mit em Pferd schun e bissje eenfacher. Do is ma halt schneller mo im Notfall widder weg, ne? Uh, das is aa nei. Guck mol, jetzt tut's ganze Repertoire raushole, du. Kann das jetzt aa die Richtung wechsle oder kann das jetzt nur gradaus mache? Gut. Fort mit dir. War do jetzt noch eens? Ah, jo, es war noch eens. Mach das. Ah, jo. Hier, hupse. Ah, gehn mer widder zurick. Schun nervig, ne? Mer müsste jetzt awwer schun nochmol gucke, wie mer noch emol in normale Gefilde komme, weil das so, das is net so meins. Gut, einwandfrei. So, jetzt hammer do awwer alle gar weggeräumt, ne? Dann kennt ich jo aach mei Pferdche nochmol rufe. Tja. So rechts, do is noch so Ruine. Gucke mer mol, was do noch geht, weil irgendwie müsse mer do jo nochmol rauskomme. Ah jo, do steige se alle gar uff. Kann ich jetzt net brauche. Ah. Ach, dann steig halt ab, wenn du zu bleed bisch, du. Ich will do runner. Ob das jetzt dumm Idee is oder net, sei mol dahingestellt, awwer ich will wisse, was do gibt. Hol mer das Schild raus. Vielleicht is das aa nochmol so Transporttruh und die transportiert mich grad wieder zrick. Steinschleuder. Ja. Ob sich das jetzt so geil anheert, weiß ich aber aa net. Ach, ah jo, jetzt kommen se alle gar runner, die, ach, kann ich jetzt net gebrauche. Kameraführung, Kameraführung. Spring mol nochmol weg, du. Ach. So grad in so enge Räumcher is die Kameraführung schon manchmol e bissje hagelig, find ich. Das is die freundliche Umschreibung. So. Alter. Gut, die gewwe aber net schlecht, ne? 165. So gut fand ich die jetzt net, dass ich jetzt... Ach, ajo. Ach. Komm, Pferd, du bisch dann. Macht dem Pferd das aa was aus? Ne, das Pferd, das hat Hufe aus Stahl. So. Do hinne sind irgendwelche komische Blume. Sieht natürlich ach, ah jo, das sieht natürlich ach net so gut aus. Komm, spring do hoch. Mach's net so spannend. Reih ab. Dass du das Ding do hole kannsch. Dann kann ich noch uffsteige. So, dann haue mer do nochmol ab. Ja, treffe müsse mer, Alter, was is denn das jetzt? So. Also, die wolle ääne schon mit aller Gewalt platt mache, du, ne? In dem Sumpf, du, do versteht die kee Spaß. Gut, do ware mer jo eigentlich schon mol, ne? Do, genau, do is der Abgang gewes. Ah. Heb's uff. Komm, heb's uff. Gut. Do kann ich do awwer noch druff trete. Heb's uff. Ja. Awwer ich hab noch immer kee Ausgang gefunne, ihr Leit. Ajo. Ja, do hoscht du jetzt grad dei Schlee verdient. Die Blume do, die sin jo wahrscheinlich aa net freundlich gesinnt mir gegenüber, ne? Würd ich gern noch do hochkomme. Ah, das sin Treppe. Treppe sin gut. Komme mer hoch. Kenne mer absteige. Ach, do sin Blume drin. Ach, was die immer do für en Blütestaub in die Luft blose. Ah jo, wo hat er wieder gegeschlage, gege die Wand. So, blustersch du jetzt wieder? Ja. Hatschi, ja. Gesundheit. Was, do war jetzt awwer e knappi Angelegenheit. So. Ja, awwer ich bin doch net an em Ort der Gnade, oder? Seh ich das jetzt falsch? Ah, er hat den komische Zauberstab uffgehob. Alla hopp. So, Pferdche, wo bische? Also, wie kommt dann die Blum do her? So. Jetzt gucke mer do mol noch. Guck mol, was geht mit dir ab? Soll ich dir e bissje helfe, do? Gut. fort mit dem. Awwer ich weeß jetzt leider noch immer net, wie mer aus der Geschicht hier wieder rauskommen. Gut. Jetzt weeß ich ach, warum die 165 gewwe, ne? Zwee Schläg un fort bin ich. Han ich jetzt net damit gerechnet, muss ich fairerweise saan. Kee Ahnung, schon gedacht, jo, so zwee, drei Schläg werd ich schon brauche, awwer nix. Hals druff. So, komm, dann lehn mer mol Zahn zu, du. Komm, geb mol e bissel Gas, Mädche. Du mer einfach mol schnurstracks geradeaus uff die Halle, uff die Rune. Un danoch müsse mer dann do owwe doch bei dem Hund mol gucke, ob mer do durch das Tor durchgehe. Awwer, ah, ich will mich eigentlich net mit dem Hund anlehe. Ui. Ah, das sin die ganze Libelle. War's do ewe aa schon so duschter? Kann ich mich gar net dran erinnere. So, sie misst jetzt doch do irgendwo sin, oder net? Ja, do driwwe sin se. Gut. Die hätte mer schon emol. Ah, guck mol do, do hammer doch nochmol so e Ding do. So, komm, steig ab. Ja, auf geht's. Wo hammer dann jetzt eens? Hier. Guck mol, do wär noch so was. Un das do, ne, das is wahrscheinlich die felsische Umrandung do, hä? Gut. Ja, du nochmol so, hopp, auf geht's. Mir dun do jetzt nochmol so e bissel weiter. Wer schwätzt do? Von der uffm Kopp. Kann ich dir irgendwie, ach, do unne hockt der. Kann ich dir irgendwie helfe? Noch so Weihnachtsmann, ne? Welcome, valued customer. Come, trade in our wandering emporium. Okay, Geschäfte. Buy something. Was bietsch mer dann an? I've been hungry so long. Also ich glaub, so die bescht Kundschaft hat er do net. Von daher würd ich jetzt schon ordentliche Preise hon wolle, ne? Boli. Pfeile. Das? Die sin natürlich ganz geil, ne? Die kenne mer, do kenne mer schon emol, was, ich kaaf mer mol fünf. Ah, die sin awwer schon deier, oder? 600 für fünf Stick, ja, is schon heftig, find ich. Du, komm, weescht was, behalt deine Scheiß grad. Weescht, der einzigste Kunde, der do seit 20.000 Johr vorbeikommt un dann macht der do so Preise, ey. Das kann er grad mol vergesse. Bei der Gelegenheit fällt mer awwer in, mer kennt jo mol gucke, ob mer noch emol e Level hoch kenne mit dene 2600 Seele. So, gucke mer mol. Wahrscheinlich reicht's net, ne? Awwer. Ah, drei, vier brauche mer knapp. Do misse mer noch e paar Gegner verdruschple, do gibt's nix. So, jetzt zeigt das Ding hier, wo zeigt denn das hin? Das zeigt do rüber. Do bin ich doch awwer herkomme, oder net? Meen, do wär ich herkomme. Was is denn das? Mir gehn mol do hoch gucke. Gibt's halt mehr so Haufe Zeich zum Insammle do unnerwegs, ne? Do owwe noch so Ort der Gnade, das is do so komisches Gestöber. Ja. Ich do Is dann wieder alle 3 Meter so Ding, awwer wo mer's wirklich gebrauche kann, in der uscherisch Bursch, do is nix. Kannsch die ganz Bursch gucke, wie du zurechtkommsch. Do is do owwe die Kerch. Was is denn mit der komisch Kakerlak do? Ach, die hat de Hund bei sich. Och, komm, loss mo. Annererseits, ich brauch halt aa noch e paar Seele, ne? E bissel schneller laafe do. Jawohl, so gfällt mer das. So gfällt mer das. Misst immer so sin. Jetzt pass uff, jetzt du mer do mol Schlabbertränkche nemme. Uh, der hat awwer hohi Reichweite, muss ich schon sage. Ach, das is gar net so einfach, do uff dem Pferdche. Ach, das wollt ich net. Komm. Dass du awwer ach alles uff de gleich Tast leie muss. Wow. Wow. Dut er mer jetzt noch eener ins Kreiz gewwe oder pack ich's? Alter, durch de Schild durch, han er das gesieh? Ah. Das is awwer ach flott unnerwegs, das Teil, du. Die Kakerlak, du. Ich mein, also, so allein vom Design her, von de Texture un so, sin die Gegner schon ganz geil gemacht. Muss ma schon sage. Jetzt sin die natürlich wieder beide do, ne? Ja, ehrlich. Dass der nur uff eener Seit schlage kann, der kennt doch aa mo eenfach mo, ich will jetzt net unbedingt sage, es Schwert in die anner Hand nemme, awwer halt mo so uff de anner Seit runnerschlage. Uh, wow, wow, der dut mer aa noch so komische Vergiftungsschade mache. Ach. Ich muss erscht jetzt nochmol Schlabbertränkche nemme, das hat gar kee Wert. So, wo bisch dann jetzt, Hund? Ach, der bleibt, zappel doch net, bleib doch mol stehn jetzt. Männer, ich werd doch als siehe, ob der jetzt mich trifft oder de Gegner. So. Was is das? Bestienblut, ja. Also, flott unnerwegs. Ich mein, ja gut, er hat natürlich aa genug Bään, awwer Ach, guck, weil kriegt mer jo, werd mer ganz schwindelig, werd mer besuff. Wenn mer uff dem Pferd kämpft. Der mischt sei Pferd ach viel besser insetze, ne? Der mischt do quasi angehe un mischt dann mit dem quasi Körper vom Pferd mischt der do mol degehe wammese, dass der umfällt un dann die Schläg druff mache. Weh, der gibt net e Haufe Punkte, ich saan's eich. Ich will schon so e Aktion draus mache. Seuchenklewe. Mischt mer noch wisse, was e Klewe is. So. Er is halt schon weitläufig, ne? Ware mer do unne schon mol, do ware mer jo aa noch net. Oh, kee Ahnung, was es is, awwer es sieht interessant aus. Ja, hopp, unnersuch's mol. War das jetzt die Unnersuchung? Nee, ich absteie solche. Dass die das ach alles uff ee Tast leje, ich versteh sowas net. Soll ich den jetzt nur laafe? Wo werd der schon anlaafe? Kann ich nur dahinner laafe, hä? Ah jo, do sin widder Blume unnerwegs, ey. Was is denn das jetzt widder? Do owwe kennt mer ja aa noch, bestimmt noch irgendwie anne, ne? Guck mol, do sin aa noch so Ruine, do kann mer ja aa mol noch gucke. Jo, ne? Ach, do is. Tschüss. Hat net mitgekriet. Scheint net so die bescht Ohre zu han, die Kakerlak, du. Was is denn do unne? Do tut's do aa schon widder krabble un mache. Sin do aa Kakerlake drin, oder was, hä? Natürlich. Ajo. Ach, ja, war widder de griene Balke im Arsch, ne? So. Gut, ach, ajo. Wie mach ich denn das jetzt am beschte? Do komm ich net runner. Do, wenn ich durch die Dier geh, tut er widder seine Shit schieße. Ja, vielleicht kann mer do immer so e bissje wenigstens um die Eck lunsele. Jesses, nee, do bin ich jetzt widder schon fascht im Arsch, ey. Wie mach ich denn das jetzt am beschte? Ja, das is mir widder klar. Muss ich gucke, wie ich dort widder ankomme. Gut, zuallererscht emol brauche mir nochmol unser Pferdche. So. Und dann. Tschüss. Das war knapp. War das schon do die Rune? Also, Rune. So die Location quasi. Ach, jo, jetzt kommen se widder alle Geier hinnerher wie die Geier. Als gäb's was umsunscht, ey. Ah ja, do is de Ingang, ne? Ah jo, do is de Ingang. Jetzt müsse mer nur noch iwwerlege, wie mer do drin. Ah jo, klar, was noch? Misst mer nur noch iwwerlege, wie mer do drin komme, ne? Das is jo lustig. Guck mol, der kann ach so Doppelsprung mache. Guck mol, jetzt bin ich extra dort hoch und jetzt gibt's do noch net emol was. Bin ich do iwwerall umsonscht hochgeloff. Schon ärgerlich, find ich das. Find das schon ärgerlich jetzt. Nee, absteige solche. Also, wenn das jetzt wirklich so gedacht is, wie sich das grad darstellt, mit dem Absteige und dem Schlabbertränkche trinke und so, da muss ich schon mol sage, usability-technisch ware die do jetzt net so uffm neueschte Stand der Technik. Also mo irgendwie ausprobiert han die den Shit hier net. Nee, spring doch. Ach, jetzt han ich do unne das dabbisch Pferd, ey. Was soll ich denn jetzt do unne mit dem? Das gibt doch jetzt nur widder Schläh. Einzigste Gute is, do kann er relativ flott laafe und gleichzeitig Schlabbertränkche nemme. Hey, sonst kann er innewendig drin nirgends das Pferd rufe und do. In de dümmste Situation kommt's angeflitzt. Ah jo, guck der se an, wie die Geier, ey, wie die Geier. Seh ich das an, do geht die drei. Ja, es hat schon mal besser geklappt, wie ich gedacht hab. So, jetzt is natürlich die Frage. Ah, do is der anner Held. Der is natürlich nochmal so Geschicht, ne? Gut, das war schon mal gut. Das war schon mal sehr gut. Bin schon direkt fascht zufriede mit dir. So. Kommt dort noch so Vieh angeflitzt? Also Flitze is jetzt e bissje übertrieb. Bringe mer zurück, du, weil ich zappel so viel, do bin ich mer immer net sicher, ob des noch einer lebt oder net. So, do is doch jetzt awwer aa noch einer am Lewe gewes. Ach, ajo. So. Ah, do hinne sin noch welche. Es sin noch mehrere. Ich hatt eigentlich gehofft, dass ich do jetzt mol langsam... Bring weg. Ich hatt eigentlich gehofft, dass ich do irgendwie mol langsam mol die do e bissje beiseit geschafft hab. Na, is aa noch eens. Langsam hab ich halt awwer aa kee Energie mehr. So. War's das jetzt? Das war awwer e ekliges Dungeon quasi. Ich weiß net mehr so was Dungeon. Un die Dier do, die is aa so dunkel, als ob du die jetzt gesieh hättsch. Weh, do gibt's nix Ordentliches, ey. Meteorklinge. Die hört sich schon ganz geil an, muss ich schon sagen. Awwer wahrscheinlich is se halt für nix zu gebrauche. So, die nächst Frage wär jetzt, wie komme mer zurück, ohne zu sterbe? Das wird wohl net so einfach werre, denk ich. Uff der annere Seit, mir han jo festgestellt, ah, schon aa wieder Flakons kriegt, das is schon mol gut. So, mir han jo festgestellt, dass mer das Pferd im engschte Tunnel rufe kenne. Dann rufe mer das, dann flitze mer do einfach raus. Fertig. Ja, ne? Vorbei war's. So, un dort uff die anner Seit, dort würd ich gern noch emol anne. Die Frage is halt, wie. Die Frage is halt, wie. Weil do owwe ging's hier jetzt net weiter, ne? So, ne? Do is net arisch, do geht's net weiter. Jo, du un ihr do rumbaldowere, machen ihr nur. Gut. Ah jo, was noch? Was is denn das? Cruise Missiles oder was? Hä? Wärmesuchend. Kennt ich mich grad schon wieder uffrege. Natürlich zum letzte Ort der Gnade gehn mer zurück. Do wisse mer wenigstens, wo er is. So. Is das do hinne, sin das unser Seele oder was dut do so glitzere? Ah, nee, das soll's nächste von dene Leuchtfeuerdinger sin, ne? Ja gut, mir müsse awwer jetzt zuerscht mol unser Gefährts do wiederhole. So beim Vorbeilaafe, zack. Nur, dass ner wisse, dass ich eich net leide kann. Ach, guck mol, do is so e Ding. Ah, das kennt mer mol gucke, ob mer das irgendwie aktiviert kriege. So, wo sin die dann jetzt? Die müsse doch do irgendwo rumleie. Komm, loss der jetzt doch net wieder die Butter vom Brot nemme. Das würd mich jetzt schon mol interessiere. Das is jetzt net für nix do. So, der geht jetzt so lang und dann. Wo jetzt? Zeitig. Loss dich doch net so bitte. Komm, das doof Vieh soll grad fortbleibe. Das kann ich jetzt net gebrauche. So, wo geht er jetzt anne? So rüber. Is doch nix. Gleich unterm Baam. Jetzt so. Ach, der braucht natürlich auch 30.000 Johr, bis der mol am Ziel ankommt. Ja. Do war ich awwer hier vorhin schon mol, do war nix. Guck mol, e Pferd, das sieht nich allewei aus, das hat jo zwee Hörncher. Ah, stimmt, das war ach in der eene Zwischesequenz am Anfang, ne? Do war ach schon zwee. Also so hammer jetzt net gewettet. Oh, fuck. Ah, do hinne. Ah, alla hopp. Guck mol. Awwer do kann ich net drin, weil ich kee so dappischer Steinschlüssel mehr han. Jo, natürlich net. Wenn mer jetzt, wart mol, ich kann doch awwer uff der Kart, ah, jetzt kann ich die Kart widder net uffmache. Weil ich wollt grad sage, ich kann doch uff der Kart, glaab ich, irgendwie, ja, jetzt is ach noch mol gut, komm, fort. Ich kann hier uff der Kart nämlich, glaab ich, Sache markiere. Ne, do hätt mer nämlich markiere kenne, dass mer do. Schad. Ich kann jetzt halt noch net. Ah, doch, jetzt kann ich uff die Kart gucke. Und zwar R. Is das? Hier. Ah, das is jetzt, find ich, das is jetzt, find ich, wirklich gut gemacht, dass mer hier so Markierunge setze kann. Das find ich jetzt richtig geil. Doch, das gefällt mer jetzt. Weil do kann ich dann nämlich, weil es hat mer ja öfter schun Spiele, ne, wo mer dann meent, ah ja, do is irgendwie was, weeß ich jetzt ach net, wie ich dort ankomm, dann is widder die Frage, wie behalt ich das jetzt? Und doher, das han se jetzt gut gelöst, find ich. Jo, ja. Vorbei. Ach, das is so grauenvoll. So. Ja gut, 6130 reiche leider net, ne? Ah jo, genau, do war noch so e komisches Feierche. Steig ab. So. Dann levele mer mol uff. Stufenaufstieg. Tun mer mol de Gesundheitsbalke bissje uffbluschtere. Ich kennt jetzt awwer net sage, dass der sich großartig verännert hätt, ne? So, kenne mer jetzt. Ah ja, jetzt kenne mer wenigstens widder irgendwo annerscht do aach anne. Na, du nochmol zurickkomme, ey. Gott sei Dank, dass mer aus dem eklige Gebiet nochmol drauße sin. Mei eigentliches Ziel, hier e bissje Seele zu farme und zu mache, das is jetzt schun widder in weite Ferne gerickt, muss ich sage. So, also do unne. Do unne ware mer awwer jo aach noch net, oder? Do, mir Mir müsse mol do dem Weg folge, dann dun mer do mol iwwer die Brick un dann gucke mer mol. Also, mir folge jetzt mol dem Weg hier. So, hier is noch so Fußball. Nemme mer mit. Komm. Ach, sei doch net so zappelig. Mach dich doch mol locker. So, geht doch. Was geht mit eich ab? Do war doch noch eener. War do net noch e Dritter? Ach, do, du, der ausruhe. So. Wenn die net alle so widerlich wäre, müsst ich ja net immer so druffhaue, ne? Dass do iwwer die Brick sin, hä? GPS is das so aa net, oder die Brick kommt erscht noch. So, ah jo, dass do iwwer die Brick dann sin. Alle, hopp. Ne, un genau do mischt jetzt der mehr de Körper von seinem dabbische Schwert insetze. So no dem Motto, scheen mo mit dem Arsch vom Schwert weggewammest, dass se do uffm Bode leie un dann in Ruhe eener gewwe kannsch. So. Alter, do werd mer ganz, ganz grinsche Kopfweh, wenn ich do, wie der do rumzappelt uff dem Pferd. In dene See. Ah, do war mer, ne? Do war der komische Drache am Start, ne? Ah, do wär ich fascht runnergefall. Hat er gut gemacht, doch, das hat er gut gemacht. Pass mol uff. Du, mer muss erscht so Flakönche nemme. Noch so Flakon. Komm, reiß der rin. Ja, trink noch eens. Eigentlich. Ach. Is awwer uff dem Schwert schun aach manchmol so e kleenes bissje schwerfällig. Ja, jetzt han ich natürlich kee Flakons mehr un nix. Wenn ich jetzt abnippel, is wieder alles fort. Gehn mer mol so zurick zu unserm schöne Bonfire oder Ort der Gnade. Du dort noch e bissje ufleveln. Also die leere Flakons. Sag mol, das muss dort irgendwo gewes sin. Ah, do vorne. Ja, das is halt immer e bissje bleed, dass mer do dann immer, also dass mer do unnerwegs net irgendwie mol was ufsammle kann für die Gschicht hier. War das der gleiche Säbelmeister? Uh, das hat er geil gemacht. War natürlich vorbei, aber... Ach, das is grauenvoll, ey, uf dem Pferd zu kämpfe. Un vor allem, gucke mol, ne? Hat er das jetzt gesieh, wie er do quasi hinnerm Ricke geschlage hat un mich getroff hat? Un meiner macht do immer so Aktion draus, mol uf der linker Seit zu schlage statt uf der rechter. Bin ich denn jetzt? So. Wo is mei Pferd? Ach, ah jo, komm, hock dich grad wieder an, ne? Also wer sich das überlegt hat, dass das alles quasi uf die gleiche Etage is, das war net die hellste Leuchte am Nachthimmel. So, wo is denn jetzt? Ah, da drüber. Den will ich jetzt aber packe. Ach. So, jetzt pass mal uff. Du grad noch fortspringe. Das war natürlich geil von dem Pferd, ne? Das war natürlich net schlecht von dem Pferdche. Aber gut, also du musst uff jeden Fall, tät ich sage, uff em Pferd gege dene kämpfe. Weil sonst, der springt dann an dir vorbei, do is der direkt so weit weg, das reicht reichweitetechnisch dann überhaupt net aus. Müsse mer mal gucke, dass mer jetzt nochmal an unser Seele drankomme. Oder an unser Rune. Ja, do sin se doch schon wieder. So. Und dann. Ah, guck mal, do. Do hawwe mer noch was. Do kenne mer noch insammle, bissje. Ah jo, einwandfrei, alles her damit. Ah. Gut, also, wenn ich Rechtsklick mache, schlägt er links. Wenn ich Linksklick mache, schlägt er rechts. Jetzt kann man sich drüber streite, wie sinnvoll das is, dass es genau seiteverkehrt is. Aber zumindestens hammer jetzt hier schon emol hammer jo jetzt schon emol eine neue Erfahrung gemacht und was gelernt. Warum macht denn mei Pferd sowas net? Wo is er dann jetzt? Komm, laaf net fort jetzt. Ach komm, hopp. So. Lebt der als noch? So. Hä, der war aber net leicht. Doch, das muss ich sagen. So. Jetzt kenne mer endlich über die Brick. Hoffentlich. So, Mutti, mol anneri Fro. Was is denn das do eigentlich? Kann ich das irgendwie benutze? Benutzt in allen Gebieten das Adleraugenteleskop, um wie ein Vogel in die Ferne zu blicken und euch ein besseres Bild. Ja, gibt's mehr bei. Misst mer nur noch mol wisse, wie das mit dem Ranzoome und Rauszoome war. Ah. Weescht, die Kart kann ich navigiere uff WASD, aber das dumme Fernrohr, do muss ich die Pfeiltaste nemme. So, do is der anner Held. Den würd ich schon gern aa verdruschple, so is net. Guck mol, do drüwwe bei der Figur, do ware mer doch, glaab ich, aa noch net, oder? Ja. Ah, do sin mer hochgang. Doch, ich glaab, das war der Anfang, ne? Wo mer jetzt mol gestartet. Ja. Geht do ab. Dort kennt mer wohl noch annegehe. Gut, hole mer unser Pferdche wieder. Einwandfrei. So, in die Auffahrt. Ah, guck mol, der hat noch was falle geloss. Nemme mer grad mit. Ja, komme losse müsse mer die Geschicht hier net. So. Noch so eener, oder is das jetzt e annerer? Oh, was? So, das is nix. Ah, guck mol, do is noch was. Mer kennt ach noch emol zu so nem Schmiededing gehe. Weil ich han jetzt schon noch mol so e paar Schmiedesteine kassiert. Das heißt, eigentlich Kennt ich do vielleicht sogar e bissje uflevele. Mei Schwert. Will ich mich jetzt mit dem Tross do anlehe? Ich glaab net. Ruinen des Wegpunkts, war mer do net erscht? Ah, do war das die Ruinen des Weisen, hä? Ah, das sin genauso dappische Blume. Das mit dem Doppelsprung, das is schon ganz lustig. So, ah, guck mol, do owe gibt's aach Zeich. Ich hab mer schon gedacht, ne, wahrscheinlich wollten se net, dass mer do hochgeht, awwer... Ah, guck mol, do kenne mer jo dann aach noch rin, do unne. Uh, steig ich mol do ab. Dann mach ich mol de Schleicher. Ah jo. Ah, wie nervig. Das will ich han. Das will ich han. So. Dann schleiche mer do mol weiter. Ja, warum muss der jetzt zum Untersuche eigentlich ufsteie? So. Wo war 'n das jetzt? War das do um die Eck? Jo. Oder? Nee. Wo war dann jetzt der Ingang? Der muss doch do jetzt irgendwo gewes sin. Glühstein. Pilz. Wo soll ich durchgehe? Wo war dann jetzt der Ingang? Ach, jetzt kommt wieder do der Götterregen. Do muss doch, der war doch do irgendwo. Gibt's doch gar net so was. Un doch, von do owwe han ich doch runnergeguckt. Misst do eigentlich uff der anner Seit von der Mauer sin, tät ich saan. Ja. Wo muss ich 'n jetzt dort anne? So, do misst doch irgendwo der Ingang sin. Ach, hör doch mol uff, do rumzublose un zu mache. So, mol e bissje Platz mache do, dass mer do e bissje annerscht gucke kenne. Ach, wenn ich net de ganze Dunscht in die Luft blose würde. Komm, spring mol weg, do. Dass der Balke do wieder e bissje abnimmt. Ach, do is er doch. Och, sieht aus wie Bossgegner. Spring mol weg, du. Ach, das hat er geil gemacht. Doch, do hat er noch extra noch e Schwinger mehr gemacht, nur damit er mich quasi net treffe muss. Komm, trink noch e Schlabbertrank, komm, spring weg, spring weg. Uh, das war fucking knapp. Guckt's eich an, ey. Wie viel Energie is übrig geblibb? Millimeter. Alter, do tut wieder die Pump rase, ey. So. Des hawwe mer entzündet. Do hocke mer uns do mol an, dass mer e bissel mehr Energie kriege un de ganze Shit. Eigentlich müsst des jetzt danach reiche für noch so Stufeaufstieg, ne? Un zwar Stärke oder Geschicklichkeit. Ja, Stärke. So. Kenne mer do die Dier mol ufmache? Weh, do gibt's nix Ordentliches, ey. Oh, was is dann das für een? Sieht aa net aus, wär se zufriede, du. Tarnished, are we? I wonder you should turn up here. I am Sellen, a sorcerer. Noch e Zauberer. Kannsch du mol deine Kollege dort unne verzähle, dass die mich net laufend angreife? Ah, a yen for glintstone sorceries. I dare say your proclivities are far from Oder schon e bissel komisch Gesicht, oder? So steinern. Perhaps nurture will defy nature, with a bit of luck. But one must choose one's masters wisely. I was exiled from the Academy of Raya Lucaria. As a reviled, apostate witch. Do you still wish to learn from me? Ah ja, gut. Ich mein, ich han jetzt net so die gräscht Auswahl, ne? Well, you are a piece of work. Ah, natürlich. Very well. You are now my protégé in glintstone sorcery. But I refuse to coddle or cast kind words. Never anticipate grievances, young apprentice. Ach, ajo, guck der die Preise an, ey. Dun ich se quasi aus ihrem Gefängnis do befreie. Un was is de Dank, dass ich e Haufe vorher bezahle muss? Ja, sonst gibt's do wieder nix. Ach. Wo sin mer dann jetzt überhaupt? So, jetzt, mir müsse jetzt mol uff jede Fall mol noch weiter do runner, ne? Do is ja aa noch irgend so was Komisches. Hopp, hocke mer uns halt nochmol uffs Pferdche un dann kenne mer das do drin rufe. Ah, falsch Tast. So. Dann. So, hier geht's raus vielleicht. Ja. So, jetzt müsse mer mol gucke. Ja, es is. Ah, hier is die Stroß, ne? Ich glaab, von do bin ich kumme. Un do ging's weiter. Genau. Ah, dann gucke mer do mol noch. Geht mit eich do ab. Jo, zack, quer durchs Kreiz gezoge. Ja, das is mir die liebschte. Ey, Schlag un fort sin se. So mache mer gar net viel Gefangene. So muss das sin. Ja, jetzt is es zu spät mit em Jaule un em Verstecke. So. Ah, wo kommt dann der jetzt her? Der hat sich nicht angekündigt. Hann er jetzt wieder gesieh, wie er do quasi von hinne geschlaa hat? Ach. Alles uff em Pferd kämpfe is wirklich graus in dem Spiel. Also wenn's e großer Gegner is, wo ma sich quasi so gege de Gegner lehne kann und um den drumherum laafe kann, dann geht's. Aber alles annere is wirklich, is graus. Is so. So is mir halt so viel gefetzt, ne? Eigentlich han ich die jetzt net angegriff, ne? Ach, Alter. Guck der's an, ey. Wo is denn mei Pferd jetzt? Hon die mei Pferd kaputt gemacht? Ich glaab, 's hackt. War mei Pferd. Alter, muscht du mir jetzt so uff de Sack gehe, ey? So. Wenn die gegenseitig uff sich druffschlagen, das wär mir halt aach grad recht, ne? Ach, vorbei. Ach, denewe. Geht mit eich do ab. Alter. Guck der's an, ey, wie se do. Oh, das war knapp. Erscht will ich mol die zwee Riese do vorne weghon. Kann jetzt nimmi so lang dauere. Eigentlich kennte die mir noch e bissje helfe, indem se do uff die annere aach so e bissje drufftrete. So. Mer do mol noch e bissje uffgereimt krieche. Ja, scheen, am beschte uff dene annere Ritter do druff. So. Jetzt pass uff, kriegsch du mol noch e paar Schläh ab, du. Ja, ohne Pferd bisch du aach gar nimmi so stark. Ach, vorbei. Ach, wieder vorbei. Jetzt awwer. So, jetzt kenne mer do e bissje insammle gehe. Is do alles klar soweit? Jo, do is alles klar. Jetzt pass uff. Ach, das wollt ich doch gar net. So, ich wollt jetzt hochhupse un gucke, was do in der Kist drin is. Großaxt. Alla hopp. Ich han alleweil schun fer so Sekunn Angscht gehat, dass nix drin gewes is. So, jetzt pass uff, so. Zack. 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 Wo kommt denn der jetzt eigentlich her? Der war doch ewe net do. Ich überleg grad echt, ob ich lieber ohne Pferd geh, dene kämpfe. Ich glaab net. Der is awwer echt heftig. So. Alter. Un der gibt nur 282. Lohnt sich jo fascht net. So, Schmetterling schwelender. Heb's uff. Loss doch das gute Zeich net leie. Pferdche, wo bische? Ah, do sin noch so welche. Ah jo, fort mit dir. So. Uffhebe. Uffhebe. Nochmol uffhebe. Awwer mir komme hier jetzt net so weiter, wie ich, also was heeßt weiter, ne? Awwer ich han irgendwie gedacht, do gäb's irgendwie noch coolere Sache als so ganz betende Heinis do. Ach, jetzt net, das war jetzt wieder die falsch Seit gewes. Es is einfach so unlogisch, dass mer nur rechts mit Linksmaustast schläht un nur links mit de Rechtsmaustast. Ich mein, wer hat denn sich das überlegt? Do muss jo wieder besonders cleverer am Werk gewes sin. Owe ware mer awwer noch net, ne? Oder? Kann ich mich zumindest nicht dran erinnere. Ja, nimm's. Komm, nimm's. Ja. Ach du, bei Haufe Wölf unterwegs. Das kann ich natürlich aa net gebrauche. Ja, nimm das doch jetzt mo. Hallo. Wie mer do jetzt so e Aktion draus mache kann, ich versteh sowas net. So, is das e glänzender? Jo, kenne mer aa noch was nemme. Ah, bleib doch fort. Bleib doch einfach fort. Hat doch kee Wert, wenn du jetzt do ankommsch. Guck mo, ihr seid e kleiner Wolf, ich hocke uff nem große Wolf. Was wolle ner dann do überhaupt? So, Mama-Wolf oder Papa-Wolf? So. Es is grauenvoll, die Steuerung hier. So. Was geht mit dir ab? Ah, du loscht was falle, das nemme mer natürlich mit. Wo sin mer dann jetzt kartetechnisch? Seh ich das jetzt richtig, dass mer hier quasi noch die ganz Eck hier noch theoretisch erkundschafte kann? Yes. Das wird dann do unne der Spaß sin, hä? Do sin mer von do driwwe net herkomme. Das do unne is wahrscheinlich die Richtung, in die er guckt, hä? So. Das heißt, wenn ich mich jetzt theoretisch um 180 Grad drehe werd und dann wieder dort anne gucke, wo mer noch net ware. Ja, dann gucke mer doch mol, oder net? Geht mit dir ab. Ach, hopp. Purpurtränen und Himmelstränen Skarabäen. Aha. Hallo? Ja. Ah, manchmal is es Escape, manchmal is es Q, manchmal is es E. Ja, das sin halt so die Dinger, wo mer sich denkt, tut mir leid. Gut, do scheint's jetzt net runner zu gehe. Oh, obwohl, so langsam, aber stetig. Ah, guck mol, do unne sin aa noch e paar Gräber. Ah, was hammer hier noch? Ja, is schun mol net schlecht. So, jetzt is das zu hoch für uns. Wenn's dumm laaft, finne mer's gleich raus. Nee. Alla hopp. Dann is doch alles in Ordnung. Ich weeß jetzt halt net, der ganze Pilzkrom und alles, ne? Ob ma das dann wirklich alles so insammle muss. Weil das gibt's ja an jeder Eck 30.000 Mo. Wo is de Mama-Wolf? Net do. Er hat mich komme gesieh, sehr schnell abgehau. So. Also, dann gucke mer mol do unne noch. Erscht mol hier so, ne? Gut, do werd's wahrscheinlich nur de Tod gewwe. Die Möwe, die losse mer mol heil. Oder? Na komm, ääni kenne mer kaputt mache. Ah jo, do is widder so komisches Vieh, wo ich net leide kann. Spring weg. Ei, ei, weg. Net weg. Weg. Was is denn an weg net zu verstehe? Weg. Es Gejedeel von hin. Ach. Do hat er sich widder verkallt mit seim Pferdche. Uh, wie komm ich denn dort jetzt ran? Ach, falsches Knäppche. Ring. So, mein Ross, trag mich zur Qualle. So. Wo hammer se dann? Do, die hammer ewe schun verdruspelt. Das losse mer jetzt mo. Hier, in der Richtung war das. Muss ich mol gucke, wie ich do runnerkomme. Tschüss. Die 66 nemme mer mit, die han uff de Weg geleht. So, hier sin mer doch irgendwo runnergesprunge, ne? Ach, der Doppelsprung, der is schun lustig. So. Do sin mer, do war doch irgendwo so Grabsteen, der rausgeguckt hat, wo mer druffgesprunge sin. Oh, weescht was? Mer nemme die, ach. Macht. Bleib doch net so zappelig. Tu doch äfach mol so bissje präzis, so genau do uff dene Steen. Ah, gut, das war jetzt net so, wie ich gedacht hab, awwer es war in Ordnung. Ach, vorbei, un erst sie. Es is uff'm Schwert, find ich, ach iwwerhaupt, uff'm Schwert, uff'm Pferd ach iwwerhaupt gar net so äfach, find ich. So. Wo sin dann jetzt unser Seelcher? Ach, guck mol, do sin se. Das is doch schun mol sehr nett gewes, dass die jetzt net ganz do unne geleh han. Un jetzt tun mer als allererschtes mol do das Ding hole. Do hammer das nämlich ach schun emol. So. Wow. Alter. Also die sin schun... Guck der se an, wie se do rumzappele. Uh, das war knapp, ne? Das war richtig knapp. Er is schun e bissel hyperaktiv, das Ding, du. Das is... Oh, fuck. Das is iwwerhaupt gar net so äfach, find ich. Uh, das hot ach e riesige Reichweite. Do kann's ach noch hupse wie e junger Gott, ey. Ah, das war dumm. Vorne rum, wo die Tentakel sin, is, glaab ich, net die bescht Idee bei dem, hä? Ah, was hat's jetzt geglied? Och. Ja, solang's nur de griene Balke abzieht, geht's hier noch. Oh, allewei dut se widder rumzapple, du. Schnell weg, du. So. Also rechts dricke, fer links zu schlage. Ach. Der, der sich das ausgedacht hat, oh, mit dem würd ich mich ach gern mol unnerhalle. Ah. Weg, weg, weg. Bleib von de Tentakel weg. Ja, in die Richtung kannst du weh mir, ach, guck mol, ich, ah, oh. Ewe hat se Haufe abgezoge. Ich glaub, wenn mer so richtig wirklich von hinne trifft, so, dann zieht's, glaub ich, mehr ab. Na, vielleicht aa net. Ach, das is, dann tut sich's heile, wenn's so, wow. Was war denn das? War das e kleiner Rübser? Komisch, sieht so aus, als würd das eher Energie dazukriege als abziehe. Nee, das war kee gute Idee. Ach. Das wird doch jetzt. Ei, ja, nee, das war dumm. Das war richtig dumm. Das wird doch jetzt aber zu packe sin, das Vieh. Weg. Komm, hopp. Spring, hopp. Ei, steig doch mol uff, Kerl. Schlabbertränkche. Also, ich will das Ding jetzt packe. Das gibt's doch gar net. Jawohl. Was e Aktion, ey. Was gibt das? Eierstock. Uah, des Landoktopus. Ah, was e Wort, ey. Ja, das packt er natürlich net. Ah, do owwe. Och, die Schildkröt, die is awwer lieb, ne? Die macht mir nix. Dann losse mer die lewe. Die is goldig. Ah, do is noch was. So. So, so. Schön. Ach, do hockt aa noch jemand. Oh, do gehn mer aa noch an. So, was lungerscht du do so rum? Ach, wieder alles uff'm gleiche Knoppes, ey. So. Ja, die is ja arg gesprächig, ne? Was sin die Halbmensche? Der Ritter. Genau der. Wo guckt denn die an? Gibt's do was? So in die Richtung do, ne? Wahrscheinlich owwe zu de Bursche. So, Pferdche. So, leg ich mol Zahn zu do. Dann gehn mer mol do owwe schön das Ding do entzünde. So. Einwandfrei. Jetzt hocke mer uns do mol an. Un dann kenne mer bestimmt noch e Level uffsteige. Un zwar Geschicklichkeit. Ach, schad. Jetzt, wenn's zwee gewes wär, wär natürlich aa scheen gewes. So, jetzt gucke mer noch uff die Kart. Warum wird denn die jetzt so net uffgedeckt? Also, sie is ja aa noch so quasi dunkel. So. Pferdche. Ah, oh, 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 ne. Uh, das war knapp. Du wärst fascht in de Tod gang. Gut. Oh, geht's aa nirgends lang. Ach, jetzt kann er noch net mol unnerm Baam durchreite. Er is schon e Held. So, was geht denn do ab? Sieht so aus, als wollt do aa noch jemand Schläg krieche. So, der Done. Alter. Was geht mit dir ab? Ah, das hat er gut gemacht. dem Pferd, das is so hagelig, das kennt ihr eich gar net vorstelle. Was machst du do mit deinem Riesegerät? Ins Nichts schlagen. Ja, einwandfrei. Nix, gar nix. So mache mer net. Ach, ajo. Uh, der hot awwer beeser Schwinger druff, ey. Was war 'n das? Ey, Schlag. Ajo. Was noch? So, dene, den misst mer doch erwische. Jawohl. Jawohl, scheen Seidehieb geb. Was mer uff, mir nemme so Flakon. Gut, eener weniger. Ach. Spring weg, komm. Guck. Alter, ruh dich doch jetzt net so aus, du. Gut. Ach. Wo is dann eigentlich hier mei Pferdche? Was is denn das jetzt für e Aktion hier? Hallo? Ajo, was denn noch? Guck das an, ey. Der alte Matrix-Move. Was jetzt? Du brauchst du kee Gegner, das Spiel macht dich ach allee fertig. Du gibst gar nix. Ah, ja. Awwer jo, es is jo so geil, das Spiel. Ja. Erinnert mich so e bissje an... Was war 'n das für e Aktion? Es erinnert mich so e bissje an, wie hot's geheiß? So, de Post, DHL-Simulator. Ja, Mensch, mir wird jetzt en Name infalle. Net Last Man Standing. Ach, goldene Saat, die kenne mer awwer uff jede Fall schun mol gebrauche. Hier. Ach. Was war 'n das? Guck der mol de Kopf von dem an. Wie soll 'n der irgendwas siehe? Wie heißt's? Ach, mir fällt de Name nimmi in. Werd net so wichtig sin. Also uff jede Fall arg gehypt wor das Spiel ohne Enn, weil's so von dem Entwickler gemacht wor is, von dem eine. Un da owwe hot er jetzt irgendwas runnergeschoss, oder net? Un letztlich war das uff jede Fall awwer aa net so gut. Hole mer uns nur nochmol unser Seele. So. Wer schießt dann do eigentlich laufend? Ja, jetzt sin's natürlich wieder viel zu viel uff eemol. Was is das jetzt? Bleibst du leie? Gott sei Dank. Ach, ajo. Un Ratte aa noch. Uh, dann will ich lieber mei Pferd wieder hole. So, der is schun mol fort. Der mit seinem dappische Speer geht mir awwer uff de Keks, du. Spring, spring. Ja, mach de Doppelsprung, is mir alles recht, awwer schaff dich ab, du. Was is dann das hier? Komische blutende Feder. Jo, natürlich. Ach, vorbei. So. Tschüss. Un tschüss. Komm, heb's uff. So, jetzt nemme mer do noch so Schlabbertränkche. Jetzt gehn mer do owwe nochmol gucke. Ganz in Ruhe. Ungechillt. So. Ach, owwe is de anner Held, ja. Ajo. Arschlecke, ey, die krieg ich. Ja, es is scheiße, wenn mer so mit so Feuerrotz geworf werd, ne? Hätt ich aa kee Bock druff an deiner Stell. War do noch mehr Ratte? Ach. Wenn do noch Blut rausspritzt, das is immer schun kee gutes Zeiche. Ich wusst doch, dass do noch e zwotti Ratt is. Gut. Wo sin mer dann jetzt eigentlich? Ah, in so ner komischer Burg do owwe. Ja, die hätt ich fascht iwwersieh. Oh, guck mol, do sin Schmetterlingcher. Das is doch ganz nett gewes. So, was geht do drin ab? Den han ich nicht gesieh. Was hat er sich dann do wieder im dunkle Eckelche versteckelt, ey? Nicht gesieh, den Kerl. So. Dann ging's do noch e Treppche hoch? Gibt's hier bestimmt aa noch irgendwas. Ah, jo, explodierende Fässer gibt's do. Ah jo, guck der an, do steht er un wart uff mich. Un warum kann ich das Ding jetzt net zum Schieße benutze? Jo, vorbei, du Trottel, ey. Ah. Ah, jo. Ah, das hot sich so schnell wieder erledigt, die Geschicht, du. Och, was war dann das für Sauerei, du? Oh, wenn der unne is, kann ich hoch. So muss mer das halt siehe, ne? Gucke mer uns erscht mol do owwe noch kurz rum. Scheint's nix zu gewwe. Ah, doch, do, guck mol. Ah jo, Blutverlust. Geh fort. Die Ritter, du, die sin äfach noch zu stark für mich. Die sin äfach noch zu stark für mich. Do misst ich mir unbedingt mol was iwwerlehe, wie ich die besser... Es war vorbei, ne? So. Ja, das is halt wieder das ganze Viehzeich do. Das is halt das dumme Zeich. So, jetzt kriegst erscht mol du dei Schläh. Alter, das is einfach nur unhöflich. Hier Motoren. Meen net, der Ritter folgt mer die Leiter hoch. Alter, is die hoch. Ja, do unne kannsch ruhig warte. Unne kannsch du von mir aus warte, wie du willsch. Medaillon des Dectus. Alla hopp. So. Jetzt hier unne ware mer noch net, ne? Hier, do gibt's bestimmt noch was Ordentliches. Dann scheint's do hier noch irgendwie weiterzugehe. Un hier so der ganze Bereich, do ware mer halt aa noch net, ne? Das is halt schun e Haufe Holz. Was hab ich jetzt gekriegt? Wo is denn der jetzt? Kann der jetzt net emol in die anner Richtung gucke? Hör doch jetzt mol uff zu schleiche, das hat doch jetzt iwwerhaupt kee Wert. So. Das schun mol erledigt. Ach, ich hatt irgendwie die Hoffnung gehat, dass es dir mehr abzieht. Kommt der jetzt aa do runner? Do kennt ich schun mit em Pferd verdruspele. Ja, e Riesegerät in der Hand, awwer er kann halt aa net damit umgehe. Uh, 12 Elmo, hänn er das gesieh? Einwandfrei. So misst das immer sin. Komm, du, zack. Nochmol eener, komm, un nochmol eener. So. Kriegst du noch dei Schläh? Ach. Ach, komm, hopp. Noch emol, jawohl. So. Uh, der haut halt schun rin. Uh, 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 das war knapp. Ah. Uh, das war wieder knapp. So, komm, hopp. Ach, das is awwer ach e scheiß Steuerung, du. War ich besoff? So, is dann jetzt die ganz Bagage? Nee, komm, hopp. So mache mer net. So, jetzt pass uff. Tschüss. Dass mich der Ritter doch geheert un do kennt der jo eigentlich jetzt mol runnergucke komme. Jetzt sin halt die scheene ganze explodierende Fässer fort, ne? Das wär für den grad Gaddings gewest. Hätt er sich kenne newe so. Wo is denn der? Hätt er sich kenne newe so Fass stelle, dann hätt er se gefasst. Nee. Ah, was hammer dann do? Schmiedestein. Einwandfrei, kenne mer gebrauche. Ja, wo is dann der Ritter jetzt? Komisch. Der gestoppt? Hon ich dem sei Seele kriet? Oder Rune? Schon, also. Nee, ich kann ich eigentlich net kriete un er muss doch mehr wie zwee Stick gehabt hun. Vielleicht is er, nee, do is der aa net drin, oder? Ach doch, do drin steht er. Ah jo, guck des an. Ah ja, klar. Ich wusst doch, dass der net tot is. Hätt ich doch mehr Seele kriet. Musst du jo wieder anne. So. Pferdche, auf geht's. Den müsse mer ja schon packe, do führt kee Weg dran vorbei. So, komm, du kriegst eener. Du kriegst eener. Nur, dass ner wisst, dass ich do war. Ach, der is am nervigschte. Der mache mer jetzt zuerscht mol klar, do jetzt. Fort mit dem. So, jetzt pass uff, dass du do schlägst. De Meister Langschwert, der net mit seinem Ding umgehe kann. Ah. Ach. Jo, is doch alles Scheißdreck. Ach, jetzt hat er mich doch noch erwischt. Un noch emol. Ach. Es is e Graus, ihr Leit. Wer is dann uf die Idee komm, dass mer links mit de rechts Maustast schlägt? So. Ach, wieder. Ah, fuck. Vorhin is es besser geloff. Komm, ich mach jetzt erscht mol dich so. Ach, do is er wieder zu schnell geritt. So. Die wäre schon mol weg. So, jetzt aber. Das is so nervig, das kennt ihr eich gar net vorstelle, dass das alles uff de gleiche Tast is. Und tschüss. So. Warte. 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 Ah ja, so. So, tschüss. Ajo. Nix gibt's. Tschüss. So, muss doch noch irgendwo so Ratt gewest sin. Do in der Eck war doch noch irgendwo was. Scheinbar doch net. So, jetzt gehn mer so allererscht mo. Ah jo, is do noch e Ratt. So. Genau, do ware nämlich ach mei Seele. Geht mir jetzt aber ach wieder uff de Sack do owwe. Ach. So. Jetzt aber. Tschüss. Was? Der lebt als noch? Ei, dann halt so. Natürlich. Ja, do steckt de Pfeil noch drin, ey. Ach, wo is der dann jetzt? Ah jo. Kann ich jetzt gebrauche. Der misst der sich so wie de Hawkeye, misst der sich hinner umfalle losse kenne. Ah. Kriege mer das jetzt am gschickteste anne? Es soll do schee noch mol gehe. Ach, shit. Wo is er denn jetzt? Ach, do unne. Ah, komm, pass uff, do, komm, do, zack. Ah. Wie denn jetzt anne? Ach, so kann ich doch net anne ziele. Kann ich denn das jetzt abbreche? Ah. Oh, ich han doch ach kee Energie mehr un nix. Was soll ich denn do mache? Dann, weescht was, komm, dann schlag ich dich noch. So druff hupse, das bringt mir ja nix, ne? Ach, jetzt kommt er wieder hochgeschlappt. Bleib doch fort. Ha, vorbei, du Trottel. Au, jetzt kommt er runnergesprungen. Ja, Schildche noch vorne macht, ne? Ja, komm nur raus. Ajo, mit deinem, ja, jetzt hammer dich doch do, wo mer dich han wolle. Och, do hat er mir un doch noch eener hin, ich schon gedacht, ich hätt ne, awwer nee. Schad, ne? Den würd ich schon gern packe. So is net. Gut, mir kommen jetzt, jetzt hole mer unser Seele un dann gucke mer noch e bissel weiter. Ich hab jetzt aa kee Luscht, do 30.000 Johr do bei dem Ritter rumzumache. So, wo sin se dann jetzt? Wo sin jetzt mei... Hallo? Wo sin dann jetzt mei Seele? Ach, do owwe. Tschüss. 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 So, do is doch so komisches. Was is denn das? Das do driwwe der Strahl. Was is denn das eigentlich? Warum kann ich jetzt die Kart net wieder net angucke? Was is das? Allewei wolle se's awwer wisse do, ja. Was is das? Ah, das is nur so komischer Pilz. So, pass uff, ihr, wenn ihr so dumm do rumstehe. Was kreische die dann so? Iwwerhaupt kee Grund, do jetzt so do rumzukreische. Gucke mer uff die Uhr, wie spät's is. So. Jetzt, was steht do? Jo. Jo. Faden. Das hat eher ausgesieh wie Seil. Aber gut. Ah ja. So, gut. Gucke mer mol do owwe noch. Ah! Uh, knapp, knapp, knapp. Was is denn do jetzt eigentlich wieder für Dunscht in de Luft? Wo geht's denn do überhaupt an? Und das. Komm, bleib scheen do. Nomo, jawohl. Dort kannst du dich wie mir inkeile. So, do hinne war ja aa noch irgendwie so. Ah, guck, was is denn das? So, ah, so. So, hopp. Gut. Ach. Ah. Ja. Wurzelharz. Ah, was hammer do noch? Todeschädel. Nemme mer alles mit do. Mer weeß net, für was mer's nochmol gebrauche kenne. Ah, der Doppelsprung, der gefällt mer. Was tut denn do eigentlich so e komisches Geräusch mache? So, ah, was is denn do in de Mitte? So is doch, das sieht doch so aus, als gäb's do noch was. So. Laafe mer do mol ewe ums Karree, do muss jo eh schon was gewwe. Ah. Dann steig halt ab. Brunnen am Siofra. Sieht aus, als gäb's do glei wieder Schlee. Das geht aber weit runner. Je tiefer das geht, desto mehr Schlee gibt's wahrscheinlich. Ja, komme mer jetzt irgendwann mol an, oder was? Okay. Ich weiß noch net so, ob mir das gefällt. Alter, geht das runner. Und der Ufzug, der hat noch net emol irgendwie Seil oder so, ne? Der wird nur mit Licht, ne? Wenigstens hammer do so komisches Dinges hier do. Gut, dann hocke mer uns do mol an. So. Jetzt gucke mer mol. Ah, jetzt is arisch dunkel do, ne? Und warum kann ich jetzt wieder nirgends annerscht hin? Do leuchtet doch was. Ah jo, das do gibt wieder Schlee, ihr Leit. Das gibt wieder Schlee. Das gibt wieder Schlee. So, dann hole mer das mol noch. Guck mol, do driwwe, do gibt's aa noch Zeich. Ja, es sieht so, ich weiß net, so dunkel und so Höhl und alles so, was weiß ich, do werre schon gleich Spinne oder irgend so was Ekliges komme. Wär jetzt scheen, wenn's einfach nur so Loot-Gebiet wär, ne? Wo de Haufe Zeich kriegsch, ohne Gegner. So als Belohnung, dass du's überhaupt gefunne hosch. Ja, ja. Was? Ach, do owe sin schun die erschte. Ah, jo. Ja. Du, an Dose erscht noch e bissje rumlaafe. Komm, hups du mol hoch. Na, der macht ja das net. Klar. So. Ja, im Tempel hoch. Kannsch du mei Pferdche rufe? Ach. Ah, guck mol do. So, jetzt gucke mer mol, was halle die aus. Ah jo. Ei, natürlich. Guck der's an, zwee Stick zieh ich dene ab. Ach gut, er hot ach natürlich net mit dem Schwert geschlaa, der Trottel. So, mache mer Retour. Lass die alle gar ihr Schläh abkriege. Net, dass sich do ener beschwert, der wär zu kurz komm. Ich mein, die cleverschte sin das jetzt net, ne? Guckt, wie se do stehe. So in de Reih ufgestellt, ne? Dass de grad alle gar emol im Vorbeireite so paar mitgewwe kannsch, ne? Nimm das doch jetzt. Danke. Ach komm, mir mache se erscht ohne die, sonst werd mir das doch e bissje zu viel do. Ja, is natürlich klar, ne? Wenn se emol anhonn, dann du se awwer ach Blut lecke do. Is das Synchronsteche do, hä? So, hammer do nochmol e bissje ufgeraumt. Jetzt kenne mer do owwe nochmol e bissje weiter gucke. So. Kriegst du dei Schläh noch? Was is denn das für e komischer blauer Ball do in de Luft? Der is explodiert. Kennt jetzt do aa noch so e bissje runnerkomme. Oh, fuck. Fuck, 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 fuck. Jetzt hopp, steig uff. Ruh dich doch. Was is denn das do? Ruh dich doch net so aus, do. Uiuiuiui. Das war knapp, Leit. Das war richtig fucking knapp. Ah. So. Wenn se ene so inkeile, dann versteh se kee Spaß meh. Ne, dann zieh se's wirklich durch. Ja, was is jetzt? Ja. So, also, war do rechts eigentlich aa noch was, wo ma hoch konnt? Do hinne, do war do aa noch so was. silbernes Glühwürmche. Genau so hat's auch ausgesieh. Genau so hat's auch ausgesieh. Packt er das, hä? Wette mer net? Ach, natürlich net. Ah. Pass uff, du. Zack. Hol der. Ach, hol dir doch jetzt mol du dei Seele. Ah. Die vorn han se besser gestanne, han se scheen in so ner Reih gestanne, ne? Do han ich dene kenne immer scheen beim Vorbeireite jedem zwee, drei Schläg gewwe. So, jetzt langsam werd's wieder e bissje besser, du. So. Nochmol retour. Ach. Uah. Wieder so Krabbelviehzeich. Sunscht gäb's do nix, oder was? Das is jetzt aa wieder e bissje enttäuschend, muss ich schon sage. Hätt's jetzt schon noch was gewwe kenne, oder net? Ach, fascht hätt ich net getroff. Jo, das war natürlich unheimliche Geschwindigkeit, ne? So. Jetzt hammer doch do noch. Ah, guck mol, do owwe is jo aa noch was. Wie komm ich denn dort hoch? Muss ich von do owwe runnerfalle losse, hä? Müsse mer uns mol behalle. So, jetzt, wie kenne mer die do verdruspele? Mau langsam. Wo komme dann eigentlich die dumme Explosionsbällcher do her? Ihr do owwe zwee das. Ja, jo, sin ihr das. Ah. Wow, wow. Spring, spring weg, du. Ich mein net, dass mir was bringe wird, weil schon halt kee, überhaupt nix mehr hon ich. Scheiße. Okay, do hammer schon mol eh so Ding. Kumme die mir eigentlich nogeloff? Oder sagen die, oh jo, hopp, loss ne laafe. Loss ne laafe. Tun do hinne eigentlich noch so Glimme? Ja, komm. Un noch eener, komm, hopp. Ach. Bleib doch stehe. So. Un jetzt kann ich doch do bestimmt ach noch irgendwo runnerspringe. War das net hier? So. War de Uffgang? Das muss doch do uff der anner Seit jetzt gewes sin, oder net? Ach, net. Hier, oder? Do war doch awwer dieser Abgang, oder also dieser Innehof, wo das, oder net? Komisch. Das misst doch do irgendwo gewes sin. Oder, wart emol. Kenne mer do vielleicht? Ah, do komme mer jo dort net an. Obwohl, wenn mer do ganz außerum laafe. Das kennt schon funktioniere vielleicht. Ah, ah, ah. Ich mach halber Herzinfarkt. Ah jo, do sin se widder, die Hohlbleck do. Un ich han doch widder so viel Energie. So, do is nix, ne? Ach, jetzt is es abgehau, das dumme Vieh. Jawohl, geb em e paar. Ja, un noch eener. Weh, das gibt nix Ordentliches do. Orakelblasen. Jo. Brauche mer natürlich. Ach, un mir hon widder Flakons kriegt, von wem auch immer. Ah, die kenne mer gebrauche. Ach, der is awwer ach zappelig unnerwegs. Regenbogensteine, die brauche mer zwar net, awwer mir hon se jetzt. So, gut. So. Jetzt hon mer doch do eigentlich so ziemlich. Ach, guck mol, Wasserfall, do gibt's bestimmt ach noch was. Natürlich. Was hon mer do noch? So, do. Schmiedesteine kenne mer immer gebrauche. Do gibt's nix. Was is do unnerm Wasserfall? Das wär eigentlich noch so ideali Position für irgendwas. Do so, was weiß ich, do so durch oder so. Nee, nix. Ja, natürlich. Gut. Ach. So, stopp. Steig mol ab. Absteige. Ach, do kann er widder net rin. Ja, jetzt geht's widder ruff, oder was? Geht's jetzt genauso lang hoch, wie's vorne runnergang is, oder is das do die schnellere Uffzug? Der ging e bissje flotter, ne? So, was hon mer dann do noch Scheenes? Do wär's jetzt noch mol an der Zeit für so e Ort der Gnade. So manchmol, wenn er ringeht, do kann er da nix hon un annere Mol, do is es kee Problem. Das versteh ich ach noch net. So, jetzt passt uff. Ach, do sin mer jetzt oberhalb vom Wasserfall, hä? Jupp, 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 jupp. Schad. Hätt ich se grad mol alle gar überflutet do unne. So. Ah, wo geht's denn do noch? Ah, do sin mer do owwe gewes. Jo, das is nix. Ach, ah jo, was is denn das widder fer e Vieh? Ach, die hon ich schun in Dark Souls 3 net gern gehat. Jo, du dummes Vieh. Kommsch du do hochgesprunge? Was war dann das fer e Aktion? Guck der's an, du mit de rote Aue. Nee, nee, nee. Ja, komm do hoch, hopp. Mensch, soll ich jetzt runnerkomme oder was? Ich hab gar kee Luscht druff. Ah jo, genau das han ich mer nämlich gedacht. Ekliges Vieh. Ekliges Vieh. Jetzt muss ich widder iwwerlehe, wie ich dort ankomme. So, jetzt kenne mer do jo äfach mol im Schnelldurchgang durchlaafe. Do unne hammer jo schun alles abgegrast. Na, hopp, auf geht's. Halt dich net so lang an dem Kleekram uff. So. Wär doch lach. Zack. Tja. Die würd mich schun aach reize, mol kaputt zu mache. Ah ja, gut. Mer dun do mol insammle. Ach du, wart. Ajo. Krabbel. Was? Krabbeneier. Komm, so. So manchmol hot er beim Schlage schun e langi Leitung, muss ich sage. Ah jo, guck der se an, wie se do angeflitzt kommt. Ha, knapp vorbei, Sade nehme, du Vollidiot. Ach. Alter, hopp, der eene Schlag, den hätt er aa kenne vorn noch mache. Oh, schun widder Krabbeeier. Als würd ich sowas hon wolle. Nix, natürlich. Ach, ach doch, du. Ja, do findt mer schun an viele Ecke was, ne? So is net. Ich meen, das macht das Spiel dann natürlich schun aus. Das macht's halt do wirklich gut. Das muss mer schun losse. Awwer so an viele annere Stelle kann mer eigentlich nur die Hänn iwwerm Kopp zusammeschlage. Zum Beispiel, dass er links vom Pferd runnerschlaat mit der Rechtmaustast und links mit der recht. Ich weiß net, ob ich's richtig gesagt hab, awwer ihr wisst, was gemeint is. So, Stufenaufstieg. Wie, geht do nix? Hon ich irgendwo mei Seele net ingesammelt? Ach, jetzt is das Vieh jo widder do, gell? Do hon ich net dran gedacht. Wo sin die dann? Ach, do owwe leise. Ajo. Ach. Jetzt müsse mer alles widder do runner. Jo, das is, wenn mer so gierig is un meent, ei hopp, do, die 200 Seele, die nemme mer noch mit, ne? Un dann hat sich's aus mitgenomm. Alter, nemm die doch jetzt mit. Hallo. So. Hier. Komm. Krabbevieh. Ich will dich jetzt noch emol. Ha, vorbeigeschlaa, du Vollidiot. Ach, an alle Ecke un Ende komme se. Jetzt kotzt der widder do rum, ey, un er is sie. Was is denn jetzt? Ich hasse die Krabbedinger. Un überhaupt, ich han ja schon gesagt, ich hasse alle Viecher, die mehr Glieder han als ich. Also so hier Krabbe, Spinne. Ekelhaft. So, jetzt han ich kee Luscht mehr. Will ich wisse, wo's do owe weitergeht. Un bevor mer das mache, würd ich sage, tun mer mol noch levele. Un zwar. So, jetzt pass uff. Hier, Inventar. So, ne? 90 Stick. So, kenne mer. Ach, so, wie viel gewwe die? 200. Du, sin mer mol spendabel. Na, gucke mer mol. Also. So, also erscht mol hier. So. Bestätige mer mol. Pass uff, do han mer hier noch so 10 Stick. Jawohl. Mach du nur. Pass uff, nemme mer do mol drei Stick, die nemme mer aa noch. So, jetzt kenne mer do mol uff jede Fall noch e Stüfche mache. Es fehle noch knapp 2000. So, hier. Uff, jo, Gott, was weiß ich. Wie viel gewwe die? 2400. Ah, so kenne mer's doch losse. Das is doch ganz gut so. Wo is mei Schwert überhaupt schon wieder anne? Ah, nee, warte mol. Mir hatte doch, kenne mir do jetzt net noch so komisches Tränedeckelche mitnemme? Geht das hier net? Flasche. Flaschen. Flasche verstärken. Naja. Aufladung hinzufügen. Sehr gut. Gut. So. Ah. Alter, der muss hier öfter vom Pferd uff un absteige wie kee Ahnung was. So. Jetzt aber. Jetzt aber. Wo do? Wo gehn mer jetzt? Falsches Knäppche. So, wo gehn mer jetzt wieder anne? Oh. Oh, fuck. Oh, nee. Oh. Alter. Geht denn do ab? Ach. Ajo, was noch? Schwierige Geburt, das do. So, eener wär schun mol fort. Der annere aach. Gut. Peilche. Alla hopp. So. Oh, do gibt's jo aach noch einiges. Oh, do gibt's noch so Ding. Ach. Bleibt der wieder im Busch hänge. Ach, do is noch so Krabbevieh. Ajo, was denn noch? Geh mir doch net so uff de Senkel, ey. Ah jo, macht's noch die ganze Bääm kaputt. Ach, umweltschädlich, was das Ding do macht. Oh, sunscht gibt's do nix. Ah, doch, do kann ma bestimmt was lese oder so. Jo, wedel du nur in de Luft rum, ey. Solang du mich net treffe duscht, kannsch du wedele, so viel du willsch. Das is sogar knapp. Ach, jetzt hat er mich doch getroff. Schon wieder getroff. Ah, eener is schon mol weg. Das hat mich awwer e Haufe Energie koscht, das do. Net getroff. Ehrlich. Ach, treff doch mo. Ach. Scheißdreck, du. Tschüss. So. Das? Macht das jetzt? Jetzt einfach die Flamm an, oder was? Un das war's. So, dafür jetzt der ganze Uffwand. Hätt ach einfach haue kenne. Hätt ich kenne Brandpfeil hochschieße, wär's ach so gut gewes wie an. Jo, na ja. Kannsch du ach noch so was anmache? Nö, ne? Jo. Kommt mir jetzt. Kommt mir doch was nogeloff. Jo, das Wildschwein. So, was mache mer dann jetzt? Do owe hammer das Feierche angemacht, für was es auch immer gut sein mag. Dann tät ich sage, tun mer do mol noch. Ach, der hat jetzt. Trottel, ey. So. Boah, es ging doch mol erfreulich einfach. Das sin noch mehr von dene Schreine, ne? Vielleicht kann ma do noch iwwer irgendwo so Flämmche anmache. Frot halt nur wieder wo. Was sitzt denn do eigentlich? Die explodiere wahrscheinlich, wenn ich... Ajo, ajo. Tesla-Kugle nenn ich das, hä? Kennt schun widder eener zu viel krieche. Wo war dann jetzt mei Ort der Gnade? So. Wie komme mer dann dort jetzt anne? Die kennen die jo, wenn... Ah, wo sin dann jetzt mei Seele? Wenn, dann kennte se ach uff die Grab schieße, ne? Awwer des mache se dann natürlich ach net. Ach, do sin se. Ach, nemm die doch jetzt so mit. Gut. Do gibt's doch bestimmt ach noch was. Ja, einwandfrei. Oh, was denn das? An annere, ja, awwer an was fer eener? Es is immer, du dust immer mit de wichtigste Informatione geize. Wenn ich jetzt net weeß, wo ich rauskomm, wie soll ich dann do entscheide, ob ich jetzt an e annere Ort reise will oder net? Was is dann do eigentlich fer Glitzerkram um mich drumherum jetzt? Steht en Stern im Himmel. Ah. Das is immer so Sach, weescht, das mach ich jo net, dass ich do immer net dann 1000 Wege, net runnerfalle. Das is e Ritt uff de Rasierkling, ich saan's eich. So. Ja, du, kee Ahnung. Wo springe mer mol net runner? Was gibt's do driwwe noch? Oh, do kenne mer mol hochhupse. Ah jo, die Rattemutter. Als wär die kleine Viecher net nervig genug. Ach. Es is awwer grauenvoll. Es is wirklich grauenvoll. Jo, es war vorbei, du Dummnuss. Was is dann do noch so? Ach. Ah jo, was denn noch? Wo start ich jetzt widder? An meinem Teleporter? Natürlich net. Ah, guck mol, do is noch so e Flämmche. Einwandfrei. Gibt's do dann noch eens uff der anner Seit? Vielleicht. So, vielleicht. Ah, do owwe gibt's uff jeden Fall ach noch was. So, un hol mer mit. Ja, Falkensturz, Dreiecksschild. Hätt mer sich ach so e bissje eingänglichere Name iwwerlege kenne. So, das do is nix, ne? Gut, dann würd ich sage, do owwe gibt's jetzt nimmi so viel. Krieg trotzdem noch dei Schläh. Einfach, weil du mir net gefällsch. So, und dann misst ich halt noch mol do in de Mitte zu dem Teleporter gehe. Das werd doch irgendwie zu mache sin, oder net? Wo war der dann? So. Nee, so in de Mitte. Oder er hat so jetzt austeleportiert. Warum geht das jetzt net mit WASD? Uff de Kart geht das doch aa mit WASD. So, Pferdche, wo bische? Wo is mei Seele? So, ganz do owwe. Ja, es war wieder klar. Ah, guck mol, do kann ma aa noch so Ding entflamme. Ei, das is doch... Müsse ma dann schun mache. Ach, und do aa. Ah ja, wo kam das jetzt her? Wo is denn der jetzt den Pfeil do im Kreiz stecke? Ach! Guck der's an, ey. Lauter Ratteviehzeich und der Pfeil is hier greeßer wie de ganze Kerl. Sin do aa noch zwee von der Sort? Einer, natürlich. Wie mache mer dann das am beschte? Weil die sin natürlich schun nervig unnerwegs mit dene ihre Pfeilcher, du. Weeß ich jetzt wirklich net so genau, wie mer das am beschte mache. Am beschte wär's natürlich, mer würd zuerscht die Bogeschütze-Type wegmache, awwer des sin natürlich zwee, die du sich halt gegenseitig helfe, ne? Das is dann halt net so äfach. Weescht was, mir verdruschple se erscht mol do unne, die zwee. Un dann kenne mer do s Feierche anmache. Werd's direkt aa widder e bissje wärmer. Ja, scheen durchs Gesicht gezoge, das, die. So misst er das öfters mache. Boah, wie er do durch mich durchgelaufe is, das gesieh allewei. Ha, alter Schwede, ey. Ah, das sin die Seele aa fort jetzt, ne? Gut, das war jetzt net so viel, ne? Awwer das is schun e bissje ungünstig, die Kombination, du. Vielleicht misst mer halt wirklich mit Pfeil und Boge so e bissje. Was mache mer jetzt? Wie kriege mer das am beschte an, ne? Wenn mer, also das is schun, glaab ich, ganz gut, dass mer zuerscht mit der Uni die zwee verdruschple mit dene Ratte. Ah, die misst mer vielleicht so e bissje, soll ich schun sage, wenn mer die so e bissje vielleicht separiere kennt. Ey, dass mer zuerscht mol die Ratte verdruschple. Nur mol null Seele, nemme mer mit. Un oh, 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 oh. Clever. Extrem clever. Ach, komm, hopp, hopp, hock dich glei widder an, hock dich glei widder an. Also, Oder ich muss zuerscht vielleicht das Ratteviehzeich wegmache, dann wird mer das schon mol nimmi uff de Sack gehe, dann kennt ich nämlich dort nur den annere Krempel angehe. Wär natürlich die Alternative. Die steh wieder do an ner saudummer Stell, do mitte an de Klipp. So, jetzt kommt mol do e bissje her zu mir. Jo, e bissje in die Mitte do. Ach, das is doch Scheißdrecks, das doch. Der sahen die zwee Lichtgestalte, ey. Solle bei Tron mitmache oder Tron 2.0. Kenne se dann, was weiß ich, wie heißt das, so das Lichtmotorradfahre, do, das kenne se dann mache. Kennt ich mich jetzt schon wieder uffrege, du. Ich weiß jetzt aber ach net, ob ich do unne vielleicht von dene Feuerdinger so was iwwersieh hab. Möglich wär das. Mir war nämlich jetzt net so bewusst, dass ich do irgendwie Dinger do entzünde muss. Is mir das gesagt wor. Ach, jetzt hupsen se weg, die dumme Dinger. Alter, guck der das an, wie se dich do immer inklemme, ey. Muss doch zu mache sin. Ich hab mich doch ewe net dumm dra gestellt. Och, do mischt's aber ach irgendwie so komischer Ort der Gnade gewwe. Jo, is mir klar. Ajo, ajo. Bring doch do mol runner. So. Do mischt's doch irgendwie ach so Ort der Gnade gewwe, dass ich net mehr do rüber reise muss. Schon ach e bissje nervig. Bin ich scheinbar schon in so ner Art Parallelwelt, oder net? So. So, jetzt bisher war das nur zum Spaß, jetzt mache mer ernscht. Was is mit eich zwee? Ach, ihr Rabeviehzeich. Un jetzt? Du jetzt do unne schwierig werre, hä? Oh, guck mol, die kenne sogar do hochspringe. Uh, das war knapp. Ach, guck mol, ach jo, jetzt hupst grad hoch. Wenn ich komme, hupst du hoch. Ah jo. Warum hallen die Ratte do eigentlich mehr aus wie dort unne? Wo is denn jetzt der Pfeil wieder herkomme? Das gibt's doch net so was. Guck der's an, wo de Pfeil wieder steckt, du mit dem Arme. Wer schießt dann do? Alter, die Steuerung, die is also wirklich. Wer iwwerleht sich so was? Ach, du hosch aach Pfeile. Jo, natürlich. Im Springe hot er mich getroff, do. Jo, in de Luft gewedelt mit deim Wind, do. Ah jo, un er is wieder gesieh, wie er durch mich durchgerammt is. Jetzt hän mer die schon die do vorn gepackt. Das gibt's doch gar net. Kennt ich noch mache. Hat er noch Idee für mich? Hat er noch Idee für mich? Oder, ich mein, mer kennt ach zuerscht emol zu hoch zu den annere Helde gehe, awwer ich mein, do sin jo noch mehr. Kriegen schun noch mehr uff die Nuss. Was is, hat er das jetzt widder net? Un manchmol hat er schun lang Leitung, der Kerl do. Schun halt jetzt net so viel Pfeile, ne? Ach, hopp, ey. Jo, bis der dann aa widder uffsteiht, guckt der's an, der anner hat fünf Pfeile in sich drin stecke, das interessiert den net, awwer wenn der mich do emol bees anguckt, dann fall ich um. Mit dene Pfeile hat aa net geklappt. Jo, ne? So langsam werd's nervig. Ja, vielleicht kenne mer uns, ja, awwer vun hinne anschleiche is aa scheiße, wie de Ratte. Do bin ich schun net erscht mol gestorb. Ah, do, jo, do sin mei 60 Krone. Guck mol, wie se do uffstamme, so. So. Versteckle mer uns do mo. Wette mer, dass se jetzt durch die Säul durchschieße mit ihre Pfeile. Das wär jetzt die Krönung gewes. Ach, heerscht du bal uff. Die heert sich net. Knapp. Wieder knapp. Un wieder knapp. Un richtig fucking knapp. Ach, do is aa noch eener vun dene Helde. An alle Ecke un Enne due die rumgammele, ey. Als gäb's kee Moje meh. Alter. Nee, net trinke. Jetzt hätt ich ausnahmsweise mol dei dummes Pferd hole solle. Ach, fuck. Komm, noch ee Schlag. Den wer ich doch, ah jo. Den wer ich doch jetzt noch annekriege. Ja, scheen hinne durchs Kreiz gezoge. Wo is dann der anner Held jetzt? Der wart do owwe. Wissen er, was richtig scheiße ärgerlich wär? Wenn ich den jetzt packe tät un dann an de Ratte sterbe. Nee, komm, du. So mache mer net. Wette mer, dass er durch die Wand schießt. Wart noch immer druff, dass er durch die Wand schießt. Wär net 's erscht Mol, dass die durch die Wand schlage und schieße. Ah jo, fascht wär's wieder so weit gewest, so bei de Ratte. Und erst die allewei. So, komm, noch eeni. Lebt jo alles noch. Das is so e Ratt. Ach, fress doch. So. Jo, und guck der an, wie viel Rune die gebb hunn, ey. Ah, wieder 's falsche Knäppche gewes. So, Flamme. Is an. So, Kärtche. So, jetzt gucke mer mol do owwe um die Ecke rum. Jetzt pass uff. Jo, von wo hat denn der jetzt geschoss? Der sieht mich doch gar net. Ich mein, ich seh den doch aa net. Und wo schießt der dann? Ei, durch de Baam durch, soll der mich siehe. Wer's glaabt, werd selig. Wie komm ich aus der Nummer jetzt wieder raus? Ach. Herrgott, treff doch einfach mo. Werd jetzt net so schwer sin, do mo zu treffe. So. Kenne mer uns bei dem vielleicht so von hinne so e bissje anschleiche? Ja, dass mer so von hinne, so, grad so von hinne, ne? Guck, wie er do lauert, ey. Ajo, scheiße, es geht net. Weil der anner uffpasst. Ne, wie se sich gegenseitig schütze, do, siehn er das? Scheißdreck, do. Wie mach ich denn das jetzt? Ach, ajo, natürlich. Was da noch? Ajo. So. Jetzt hon mir natürlich wieder keiner von dene dumme Schlüsselschwerter do. Ah, ah, net so dumm wieder erunnerfalle. Obwohl. Ah, do kennt's aa noch was gewwe. Das Unschöne is jetzt natürlich, ne? Ja, is mir klar gewes. Das war's von ich net. Kart ufmache. Ah, doch. Jetzt zurück. Und zwar setze mir jetzt hier e Marker. Und zwar so einer. Gut, dann Pferdche. So, do gab's ja aa noch was. Das war jetzt net so ergiebig, ne? So. Ah jo, die losse aach nimmi no, ey. Woher wisse die dann immer, wo ich bin? Und er is jetzt gesieh, im Falle, wie se mich do getroffe hon wieder. Ach, nein. Spring weg, komm. Kann er sich net so e bissje anrobbe? Ja, Gott sei Dank. Jetzt hocke mer uns do anne un hab ich eh noch keener umgebrunge. So. Hätte mer das schun mol geklärt. So, jetzt ab in de Busch. Ja, das sin die zwee, ne? Zwee Drecksäck. Guck mol, wie se do uff de Lauer leie, die zwee Drecksäck. Spring weg. Ach, zwee Schüss un fort is er. Vielleicht nemm ich doch besser den annere, weil ich glaab, der is vielleicht so e bissel günstiger von der Position her, ne? Weil der guckt net so, wie soll ich denn sage, ne? Der is so e bissel versetzt hinner dem annere. Vielleicht kriegt der anner Held das da net mit. Aber wahrscheinlich haben se irgendwie Gedankeübertragung oder sowas. So im Reich des Lichtes. So. Genau, das war schon e bissel besser, wenn ich den zuerscht genomme han. Da kann ich mich jetzt nämlich von hinne an den annere dran schleiche, dann kriegt der nämlich auch noch sei Schläh. Wenn die Kuh do weggeht. Oder die Ziege. Oder was das do darstelle soll. So, jetzt pass uff. Jetzt pass uff. Jetzt krieg ich se. Jo, ne? Un scheiße sowas, ne? Es fühlt sich schon scheiße an. So. Wo war denn jetzt das annere Feuerding? War das do gradaus, ne? Ach, ah jo, hat er mich gesieh. Was denn noch? Bleib grad fort. Bleib grad fort. Hier gibt's nix zu siehe. Ah, do vorne sin halt aa noch zwee. Ah, der geht awwer wieder weg. Gut. Ach jo, das war ja das mit dem Mutterrad. Ah, verdammt noch emol. Am liebschte wär's mer, es wär jetzt mol nur die Ratte kumme. Ach, sin die dot? Oh, das macht sich jo gut. Ja, e bissel Luft do zwischenrin bringe. So. Das werd jetzt packe sin, das do. Jawohl. Schee nochmol durch die Oberschenkel gezoge. Jawohl. Ach, das hat er gut antizipiert. Uh, wenn se so ankomme, das is immer eklig. So, jetzt pass uff. Ach. Jetzt hat er wieder kee Schwert in der Hand. So. Jetzt noch emol. Jawohl. Einwandfrei. Was Geburt, ey. Kenne mer awwer do das Feierche anmache. Dann werd's doch gleich schun widder e bissel gemietlicher. So, wo is dann jetzt mei Ross? Hole mer do mol noch dene Klumpatsch. Un dann reite mer mol do hoch. Zu dem komische, was auch immer. Nenne mer's mol Aquädukt. Okay, do geht's aa lang. So, was gibt's do noch? Nix, nix, Haufe nix. Schad. Okay, do noch so e bissje was. Is halt die Frag, wenn ich jetzt do runnerhupse, komm ich dann widder hoch? Ja, do misst normal aa widder hochkomme. Gibt's hier bestimmt aa noch was. Do kann ich jetzt aa net drum rumlaafe, wenn's do nix gäb. Scheen hinterm Wasserfall. Ja. Was hammer dann do? So e Höhl. Hier is do Höhl. Gibt's jetzt awwer kee Schlee fer mich, oder? Oh, schad. Krieg ich do mei, ach, falsche Knäppel. Krieg ich do mei Pferdche an de Start? Du, manchmol losst sich schun e bissje ziere, ne? Das Pferdche. So, un dann müsse mer hier hoch. Jawohl. Mei kleiner Hüpfer. So, wo war dann das jetzt? Konnt mer doch. Was is dann das do iwwerhaupt schun widder? Goldene Saat, alle hopp. Das hammer doch gebraucht. Do kenne mer noch emol runetechnisch, ach net Rune, tränetechnisch e bissje ufrüste. So, jetzt pass uff. Wie sieht's do aus? Dunkel. Duschter. Gut. Oh. Hä? Do war doch so Hügelche. Ach, das do is nix fer mich, das do. So, danke. Hab ich gut gemacht. Ah. Ah, ah, ah. Ah. Arestein-Schlüsselschwert. Das rentiert doch. Ach. Alter, do muss mer schun die Luft anhalle. So, jetzt hole mer sicherheitshalber unsere Gaul. Awwer ansonschte geht's do, glaub ich, net weiter, ne? Ja gut, gucke sollt mer schun emol, ne? Ach, schad. So, jetzt wär natürlich die Fro, wie komm ich do widder zurick? Ah, eenfacher, wie ich gedacht hab. Gut. Jetzt is natürlich die Frage, gibt's jetzt do owwe noch was zu kläre oder hammer do owwe jetzt alles besproch, was zu bespreche gibt? Do das Feuerche hammer angemacht, do driwwe das Feuerche hammer angemacht. Wo kannsch du noch dei Schläg krieche? Alter. Ah jo, jetzt kommt widder das Ratteviehzeich. So. Gut. Also, do unne das Ding hammer an, ne? Do driwwe das, sonscht hatt ich do jetzt awwer hier keens gesieh. Do owwe ware mer. Sieht so an, do misst mer wieder zurickgehe, oder net? Ui, wupp. So, Schlabbertränkche. Owe gab's nix, do ware mer ja schun mol gucke. Gab's nur de Tod. Höchstens, dass do unne noch irgendwo eens gäb. Ah, jo, do unne war, jo, jo, jo. Ah, es is natürlich klar, do unne ware mer noch net. Ah, guck mol do. Nee, steig ab. So, hocke mer uns do mol an. Ja, auf geht's. Gut, also, dann hätte mer das aa geklärt. So. Pferdche. Jetzt pass uff. Wo hawwe mer dann do noch was, wo mer anne misse? Ah, do. Wo hawwe mer do, is das jetzt, sin mer do jetzt wieder unne, wo mer ewe ware, vielleicht? Jo, tschüss, do gibt's nix zu gucke. Gibt's nix Interessantes do. Jo, es is do owwe, do muss mer doch irgendwie ankomme. So. Absteige. Schmiedestein, einwandfrei. Pferdche. Ah, guck mol, do drüwwe is aa noch so e Ding. Dann würd ich sage, do mol als allererschtes do rüwwer gehe. Kann ich jetzt aa, ah, doch, do sin doch welche. Ah, jo. Ach, einer, der liegt. Jo, was noch? Ah, jo. Wenn dort wenigstens keen mit Pfeil und Boge wäre und schon gar net mit so Pfeile, ey. Muss ich wieder gucke, wie ich an die ganze Shit drankomme. Sin die beide weg? Ah, nee, das annere is noch do. Uh, das war knapp. Ah, ich wollt grad sage, das is jetzt alles noch net weg. So, mol do en anneres Feierche an. Ja, was is denn jetzt? Dass der sowas net mache kann, wenn er im Knie is. So, jetzt misst mer mol noch kläre, wo ware die dann jetzt, die zwee Helde mit ihre Pfeilcher? Er misst doch do irgendwo gewes sin, oder net? Wo misst der irgendwo? Ah, do is er. Ja, ah, do is er. Ach, der hat en jetzt schon wieder geschoss. Guck der's an, do, zwee Pfeile in de Bruscht. Wo war denn der dritte? Oder der zwotte, oder der erschte, wie auch immer. Ah, du, ach, dort owwe. Das Säul druff. Do kenne mer, an den komme mer von hinne wahrscheinlich net dran, ne? Ich weeß gar net, hat jetzt mei Seele wieder mol net geholt, ne? So. Gut, also der war dort owwe uff de Rickseit quasi oder uff de Vorderseit, je nachdem, wie mer's sieht, von der Säul hier, ne? Es wär natürlich die Frage, wie mer dort hochkäme, von hinne am beschte, um den verdruspele. Ich sieh ne gar net, der muss doch do dann irgendwo hocke. Ach, do is er, genau, ja. So. Gut, das is jetzt halt die Frage, ne? Wie komme mer jetzt an dene Held do dran? Sieh mer dene do irgendwo? Die Hoffnung wär halt, dass er runnergesprungen kommt. Ah, do macht er scheinbar net mit. Ah jo, wie hat er mich dann do jetzt wieder getroffen? Scheißdreck. Wer schießt denn do? Wo stehst du wieder, Hucke? Ach du. Jo, jetzt hat er natürlich wieder die falsche Pfeile am Mann. So, pass uff. Wo is er dann? Do is er. Ah, das kann ich jo vergesse. Es dauert jo wieder 3 Johr, bis das do rum is dann. Ja, wo will er jetzt anne? Wahrscheinlich kommt gleich einer von hinne in mich ringesprungen. Ach, ajo. Ei, natürlich. Spring weg, spring weg. Wow. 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 Knapp war's. Also richtig knapp. Mindestens nach meinen, zumindestens mol nach meinen Maßstäben. Is aa noch einer mit Pfeil und Boge, oder? Jo, nee. Ach, awwer do is aa, ach, jetzt die sich ja alle gar gegenseitig decke misse. Vielleicht kenne mer jetzt den annere Bogeschütze do uff de annere Seit hole, was meenen, ne? Wo war denn der jetzt eigentlich? War das der, wo do gekniet hat? Der do. Der wird wahrscheinlich noch von nem annere noch zusätzlich gedeckt, ne? Ach, was mach ich denn jetzt? Ja, ich mein, das geht awwer halt aa manchmol schief. Das is halt das Problem do dran, ne? Ne, ewe war's zum Beispiel, do bin ich genau in de Schlag widder ringeritt. Ah, fuck. Ach, wo kommt dann der jetzt widder her? Guck, wie se alle gar im Gebüsch stehe un warte, bis ich vorbeilaafe. Ja. Do war doch awwer noch e zwotter, wo ich ewe schun fascht dot hatt. Wo is dann der anne? So. Gut. Hat was falle geloss. Nemme mer mit. Großes gehörntes Stirnband. Alla hopp. Hat der jetzt wieder net ingesammelt, ne? So. Ach. Am beschte is, der steigt noch emol ab. Un spring doch do mol hoch. Geh mol so, jetzt mol gucke. Do unne wäre mei Seele. Do kennt mer ja mol uff jede Fall gucke gehe. Un do sin ja aa noch so e paar von dene Dinger uff der Säul zum Beispiel. Ah, do sin bestimmt aa noch e paar von dene Gegner. Kenne mer do druff springe? Ah jo. Un sonscht noch eener in de Näh? Ei, dann versuche mer mol do unner de Säul durch. Dass mer vielleicht so e bissje hinner dene komme. Wär halt s Optimale, ne? Wär jetzt, ne? Do is er. Ah, oder is das e annere? Nee, das misst der schun sin, oder? Ich weiß, nee, es is, ach, siehst, es is jetzt wieder. Krieg ich denn das jetzt am geschicktesten wieder an? Ah ja, jetzt hockst du, ne? Weescht, wenn de eemol s falsche Timing hoscht an der Stell, dann hoscht verlor. Eemol s falsche Timing, do geht nix mehr. Eemol s falsche Timing, ne? Un dann jedes Mol in jede Schlag rennsch rin. Kannscht du nix mehr mache. Jetzt, hier, pass uff. So, den hammer doch angezündet, ne? Jo, na der, ah, jo. Schun ach nimmi dran gedacht, dass die so dumm schieße. Dass die Ladezeit jetzt so gut wäre, kann ich jetzt net sage. So. Jetzt mol do links hoch. Do is hier noch das annere. Das müsse mer irgendwie mol noch an de Start kriege, das Feierche do owwe. Das Problem is, sin halt die ganze dappische Bogeschütze. Ah. Oh. Oh, den nemme mer mit. Ach, ajo, hat er sich rumgedreht. Im dümmste Zeitpunkt, der geht. Och, was sin das dann ach für Viecher? Halten, Sturmangriff. Beim Springen Sprungangriff. Wart mol. Ach, jo, gut. So dramatisch war das jetzt awwer aa net. Oh, am liebschte würd ich einfach durchreite. So owwe angehe, awwer dann tun se mer wieder ihr Pfeile ins Kreiz jage. Beim letschte Mol. Ne, genau das hab ich nämlich gemeent. So. Ups. Ich mich. Hab ich mich wohl in de Abgrund gepfiff. Ach. Das Pferd, warum kommt denn das ach manchmal und manchmal kommt's net? Das hätt ich jetzt halt gebraucht, das Pferd. Ja, jetzt kommt's wieder. Dumm Vieh. Renne mer mol schnell do rüber. Weil do is doch ach noch eens zum Anzünde. Oh, das Fleckche do, das nemme mer mit. So, Pferd, hopp. Jetzt is Mol jetzt um de Baam rundlaafe. Ah ja, das hab ich mir gedacht. Genau das hab ich mir gedacht. Eieieiei. Die haue awwer rin, du. Ach, war Baam. Sag mol, hon die sich wieder geheilt, oder was? Ja, jetzt is es ach wieder gut. Ach, wieder uff de falsch Seit. Warum springt der dann jetzt net? Manchmol is der awwer ach schun e bissel nervisch unnerwegs, so. So. Was geht mit dir ab? So. Leute, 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 do muss mer sich echt konzentriere. Jetzt is die Frage, wo geht's jetzt weiter? Hammer jetzt ach noch das Ding is hier angezündet. Ah jo. Ach, immer es Falsche. So, do drin gibt's nix. Gut, das hammer dann schnell geklärt. Dann gehn mer noch do hoch. Ah, leider. Oh, gucke mer mol. Kann net mehr wie nix sin. Ajo. Ach, wie er do widder an der Scheißeck hänge bleibt. Ach, do is jo noch eener. Wo kommt denn der her? Dem hab ich jetzt net gerechnet, das muss ich schon sage. Und vor allem, dass die Dinger dann ach nur 200 Rune gewwe. Also die mischte mol mindestens, was weiß ich, 500 oder so gewwe oder 600. Kennt natürlich ach do von der hinnere Seit komme, oder? Dann do. Ah, wo is er dann jetzt? Ich weiß jo net, wenn ich jetzt versuch, schnell die Leiter hochzuklettere, das wird wahrscheinlich net so gut funktioniere. Ah, okay, das zunächst mol doch. Aber dann hockt natürlich do owwe der anner Held. Wenn ich mich jetzt aber an dene so e bissje von hinne an... Ah, jo. Jo, tschüss. Das wär mir nämlich grad 's Liebschte. Wär mir nämlich grad 's Liebschte, dass du do runnerfallsch. Jo, tschüss. So. Ah. Hab ich nicht mehr dran gedacht jetzt. Ah. Ach, steig doch ab jetzt, du. Is immer... Das muss ich doch uff zwei unterschiedliche Taste leje, sowas. Also, warum kann ich jetzt mein Pferdche net hole? Irgendwo sammelt sich Kraft in den Überresten eines Horns. Also noch präziser konnten se das jetzt net sage, ne? Er schießt nur mit dem Pfeil. Ah, ajo. War knapp. Ah, jetzt is wieder do. Komm, bring du mo. So, jetzt pass uff. Ah, do is hier der Anfang, wo ich vorhin war? Ja, doch. Ja, ich glaub, ja, ja. Also theoretisch würd ich jetzt sagen, wahrscheinlich. Am wahrscheinlichste find ich, dass sich das do drüwwe, do geht's dann die Trepp hoch und dort sammelt sich das dann. Das würd ich jetzt am wahrscheinlichste ansehen, weil das is so prominent do dargestellt. Ach, Karl, ja, jetzt krieg ich die Kart. Jetzt brauch ich se aa nimmi. Jo. Heilig Hornland. Gleich gibt's wieder uff die Ohre mit dem Bossgegner. Sicher wie's Aam in de Kerch. Pass uff, gleich gibt's wieder Schläh do. Ajo. Ajo. Was denn noch? Und drei Flakons, das muss sich ja lohne. Der heilige Hirsch. Ah, und mein Pferdche kann ich net rufe, natürlich. Bisch awwer e liewer Hirsch, ne? Du machsch mir net weh. Ah, guck der an. Was is jetzt? Jo, bis jetzt hab ich do jetzt noch net so die Idee, was mer do jetzt mache. Ah, aha. Das so die Taktik oder was, hä? Von hinne in die Schnuss gedreht. Ich hatt jo. Jo, das war vorbei, du Trottel. Ich hatt jo eigentlich gehofft, dass er mir eher mit dem Hörnche eens gibt. Ah, Alter, zieht das ab. Ah, jetzt kommt er doch noch mit de Herner. Er is awwer wierig unterwegs, ey. Guck der den mol an, ey. Der is jo gar nimmi. Ah, jetzt kommt er doch mit de Herner. Uh. Der wird schwer, glaub ich. Der wird, glaub ich, richtig, richtig schwer. Der wird schwer. Gut, do wollt ich eigentlich überhaupt gar net anne. Wo wär dann das Sinn? Hier? Oder hier? Ich bin jetzt hier. Das is do owwe der. Das heißt, wahrscheinlich is es der do, ne? Der hier. Der wird das net sinn. Jo, das sieht gut aus. Pferdche. Is halt die Frag, wie gehn mer den jetzt am beschte an, ne? Ja. Mir müsse halt gucke, dass mer, glaub ich, hinner dene komme. Un dann kenne mer dem zwee, drei Schläg gewwe oder vier. Vier werd schun eng un dann dut er ewe nur hinne auskeile. Un das wär dann de Moment, um widder abzuhaue. So. Wie so Rentier uffm Weihnachtsmann, wie er durch die Luft laaft. Was is denn jetzt? Bleib doch emol stehe. Stehe bleibe sollst du. Jo. Natürlich war's saudumm. Awwer irgendwie muss ich do jo drankomme an dene. Vielleicht kennt ich aach versuche, so mit Pfeil und Boge so e bissje. Awwer das werd dem wohl net viel abziehe. Vielleicht kann ich do irgendwie so Attacke von dem unterbinne. Vielleicht wird das hier gehe. Ne, wenn er so in der Luft is, wenn ich dann vielleicht mit dem Pfeil treffe, dass er das dann irgendwie abbricht oder so. Awwer vorstelle kann ich mir das jetzt eigentlich net. Oh gut, mir gucke einfach mo. Kann ich net mehr. Ja, was is jetzt? Kann net mehr wie net klappe. Zu kurz. Ach, hab ich zu spät gesieh, du. Ajo, ich han doch die Roll gemacht. Gut. Die Taktik war schon mol nix. Ich weiß halt jetzt net so genau, was mer do jetzt am beschte mache kennt. Mir versuche einfach mol hinner den zu komme. Und dann von hinne zwee, drei Schläg, so wie mer das ewe gemacht han. Das hat ja eigentlich schon ganz gut funktioniert. So, die kenne mer uns, glaub ich, spare. Ich mein schon. Ja. Hupst der wieder über mich drüber. Ja, die Attacke. Ah ja, jo, stimmt, der Tritt. Der Tritt, ja, genau, der Tritt. Hab ich nicht mehr dran gedacht, allewei. Ah, ajo. Dass der aber ach wie mei Pferdche quasi so Doppelsprung mache kann oder Dreifachsprung. Ach, ich bin doch gesprungen. Ach. Normal tut er doch erscht nur drei Schläg mache. Es sieht net so gut aus, ne? Nur noch 11 Flakon und der hat noch e Haufe Energie. Spring weg! Ach, ich hon doch uff Springe gedrickt. Was hat der dann immer für Ausholbewegung? Der holt jo länger aus als... Ja gut, das kann ich jo vergesse. Oh Gott, na tschüss. So. Steht's an? Ich mach mol kurz die Paus. Un dann bin ich in 2, 3 Minute wieder do, dann geht's weiter, weil den Bossgegner, den würd ich heit schon noch gern packe. So, da sin mer wieder. Dann kann's weitergehen. Ich hab mich mol e bissje umpositioniert, damit mer vielleicht e bissje besser sieht, was mer hier rechts unten hat. Aber ich bin mir jetzt net sicher, ob ihr mich hört. So. Gut. Jetzt, ja. Gut, also, dann geht's weiter. Also, mir müsse uff jede Fall gucke, dass mer dem von seitlich oder von hinne so paar Schläg gewwe un dann müsse mer uns schnell abmache. Hammer hier net so irgendwo gestanne, do kannsch do so Hilf hole un alles? Hier is net. Wart mol, uff Inventar, zack, zack. Nutzen. Jo, die Gleckcher geklingelt, jetzt geht's ab. Eieiei, das is awwer jo aa nur Kanonefutter, was ich do von dene gebott krieche. Ach, ich versteh das gar net, dass der sich immer so bitte lässt beim Wegspringe. Ja. Am beschte wär's, glaab ich, mir würde uns hier so e bissje so weiter in de Mitte positioniere, oder? Vielleicht hier. Ah, das gucke mer gleich mol, wenn mer beim Bossgegner sin. Wieder uff die Fress krieche. Heilighornland, ah jo, Heilighornland. So. Jetzt misse mer wieder uff die Schlabbertränkcher wechsle. Ich weeß net, blocke kann ich dene wahrscheinlich net. Awwer wenn der jetzt, oh, schon so e bissje drüber vielleicht. So. Lass mich doch gehe. So. Eens, zwei. Ach, das seitlich schubse, das derft halt net sin. Ich dun immer zu frieh hupse. Weil ich meen, eigentlich will ich jo gege so heiliger Hirsch ach gar net kämpfe. Es is genau der Sidestep, der is der, der weh tut. Weil der sorgt dafür, dass ich dann in dem Moment net zuschlagen kann. Wenn ich unner dem bin, scheint er mich net so gut zu treffe. Kann das sinn? Ah, da trifft er mich aach. Ach. Ach, wieder im falsche Moment des scheiß Schlabbertränkche do ringezoge. Ich weeß jetzt aa net. Do kann ma gucke, ob ma noch irgendwas im Inventar han. Awwer ich meen, es is jetzt net so, als kennt ma sage, ah ja, do fehle halt noch zwee, drei Schläg. Wenn ich jetzt irgendwie, kee Ahnung, Feuerschade han, dann mach ich e bissje mehr Schade. Das reißt's dann raus, das is es halt hier net, ne? Ich meen, ich komm hier net mol ansatzweise irgendwo in die Näh von Ja, Magieschade, oh, was weiß ich. Scharlachfäule. Ja, ja, ja. Feuerschade, ja, Feuerschade, ja, ich weiß halt net, ne? Mir geht do mol durch und dann werde mer das mol versuche. So, Inventar. Oh Gott, do tun mer dann. Wo is denn das jetzt? Ja gut, tun mer die mol zuerscht hole. So, kenne die schun mol sich abschlachte losse. Ah, hier hammer's. So, Feuerschaden. Ja, die is halt dann immer so weit weg, do kann ma halt net zuschlage. Ja, des is widder der scheiß Sidestep, du. Ich muss do die Roll mache, dass er mich net trefft. Un, ach, kann der do net emol stehe bleiwe? Ach jo. Un, ah, ja. Ach. Ah, jo. Ach du koscht Nerve. Ich weeß jetzt ach net, ob mir den heit packe. Ich wollt ihn eigentlich schun heit packe, awwer wenn ich jetzt mol so ganz ehrlich bin, So die richtige Taktik kenn ich jetzt do noch net, wie ich mit ihm umgehe kann. Gut, mir probiere den jetzt noch emol aus un ansonschte gehn mer do owwe, do ware jo noch so e paar von dene Bälle ja do, wo irgendjemand falle gelosse hat, die kenne mer uff jede Fall aa noch hole. Un do is vielleicht aa noch das een oder annere Gute dabei. Vielleicht misst mer jetzt hier an der Stell aa mol noch gucke, ob mer uns e anneri Waff hole. Das do, was is denn das? Das Magie, hä? Waffe, wo hammer dann do Waffe? Gut, das is nix Gutes. 136, das wär natürlich, ah, es wiegt halt aa 9 Kilo, ne? 124, 123. Ja, was weiß ich. Warum kann ich das net nutze? Müsse mer do in die Ausrüstung. Das Ding hier. Ja, komm, nimm das mol. Wie nemm ich denn das jetzt beidhändig? Normal war's F, jetzt is F halt uff Springe. Nee, das war's net. Das war's aa, das war die Kart. Ja, jetzt will ich jo natürlich jetzt net. Jetzt hab ich alle weg, alle durch, alle Taste. Dann weeß ich was, pass uff. Ausrüstung. So, jetzt lege mer das mol ab. Dann lege mer den aa mol ab. So, der is awwer hier eigentlich noch immer net in die zweite Hand genommen, ne? Der muss das doch irgendwie in die zweite Hand nemme kenne, das gibt's doch net. Bewegen, rechts bewegen, ducken, aufstehen. Ziel ändern. Waffe wechseln. Waffe für rechte Hand, Waffe für linke Hand. Angriff. Starker Angriff. Abwehr. Jo, welche? Gibt's 1000 Taste, die mer do benutze kann in dem Spiel, un von der Hälft steht nur die Tastekombination do drin. Also, ich weiß nicht, wie das jetzt geht. Normal muss der das ja emol in beide Hände nemme kenne. So, derf hier nix sin. So, auch nix. Diese komische Eisrehe oder was das is, das kennt er aa mol fortlosse. Spring weg. Ach, bis der mol mit seinem Aushole fertig is. eigentlich is das hier net so meins, so dass das so behäbig is. Ach, wieder zu frieh gsprungen, han er's gsieh. Ach, jetzt laaft er wieder weg. Ewe hätt er so scheen do gstann. So. Ne, jetzt hupst er wieder do rum, is klar, natürlich. Spring. Ach, dass der net emol nur zwee Schläg mache kann dann. Jo, is klar. Was noch? Ne? Ich versteh ja net, warum der jetzt die Waff do net in zwee Hände nemme kann. Das misst dann nochmol vielleicht bissje schneller gehe dann. Dass das jetzt mit eener Hand natürlich net so geil is, is mir schon klar. Mit der Waff, du. So, keine Ahnung, ne? Ah ja, dann du mer halt wieder das annere Schwert nemme, weil, sag ich mol, in der Zeit hat er mit dem annere Schwert ach drei Schläg gemacht, do hat er dann ach mehr abgezoge. Is halt jetzt die Frage, ne? Das Schild werd mer halt net viel bringe, ne? Uff de annere Seit, grad wenn er so dene Tritt noch hinne macht, kennt mer es jo mol ausprobiere, was dann passiert, wenn er so das Schildche hochmacht. Oh Gott, probiere mer's halt mol aus, ne? So, Schild, hier. Kennt natürlich ach noch so zwotti Waff in die Hand nemme. Dass er so mit beide vielleicht. Das wär natürlich ach lustig. Ja, die sin natürlich dann awwer ach entsprechend schwerer, ne? Wie funktioniert denn das dann? Ich jetzt do links so. Das wär schon ach geil, ne? Ja, komm, mir versuche se mo. Ich mein, mir sin verzweifelt. Mehr wie schief geh kann das hier jetzt ach mo widder net. So. Wie do scheen sei Kugel baumelt, hä? So, wenn mer schun mol do sin, die koscht jo nix. Obwohl, die koscht FP. Ah, e bissje frieher muss ich schubse. Ja, jetzt bin ich dot. Ja, natürlich. Falsch Richtung gesprungen. In die anner Richtung wär's besser gewesen. Jetzt kamen mer zum Ausprobiere gar net, ne? Das müsse mer jetzt uff jeden Fall mol noch ausprobiere. Also das is schun mol ganz klar. Ah ja. Ich han so das Gefühl, das gibt nix. Naja, mol gucke. Ah, so. Flakons umschalte. Gehn mer do mol anne. Dann gucke mer mol. Mit seinem komische Newwel do, ey. Ach du, do hab ich net mitgerechnet, allewei. Wieder zu friehi. Das seitlich Springe, das is halt das Nervische, ne? Wenn ich do halt durchspringe, dann bin ich zu weit weg, für direkt de no Schlag zu mache. Es is, weil er halt immer net. Er muss einfach immer vier Schläg mache. Der kann net emol drei Schläg mache. Und links, rechts, links hab ich gedrickt und was gemacht der? Links, rechts, links, rechts. Trottel. So, das is awwer aach irgendwie bleed. Do fühl ich mich irgendwie net so wohl damit. Nemme mer uns do so Schildche, was weiß ich, was is denn das? 77, 70, drei halb, 1,5. Ja, gut, ich mein, oh, ja, is schon e bissel besser, ne? Ja, es is eigentlich ganz gut, das Schild, oder? Nemme mer das mo. Hat der aach mo ordentlich Schild. Ja, gut, was weiß ich. Ja, is net getroff, ne? Ah, de Windhauch, de Windhauch, den han se gespürt. Mei gutes Ross, wenn ich das in dem Kampf dabei hätt, dann würd die Sach wieder ganz annerscht aussehe, ne? So. Es is halt einfach so Sach vom Timing wahrscheinlich, ne? Ach, ajo. Ah, allewei hat er mich fascht erwischt. Jo, wieder der seitliche, der is einfach scheiße. Un do dun ich immer zu frieh springe. Jo, gut, mol ausprobiere, was do passiert. Was? Warum is denn das manchmal so violett? Oder is das nur, weil do der blaue Reh vorne dran geht? Genau in das scheiß Horn ringesprungen. Was weiß ich, wie ich den bekämpfe soll. So, jetzt, was weiß ich. Jetzt gehn mer nochmol do hoch. So, anne. Nee, weil do ware noch so paar Dinger, die mer insammle konnt. Würd ich sage, mache mer das einfach mol zuerscht. Misst mer nur noch jetzt nochmol wisse, wo die genau ware, ne? Ach, shit. So. Ja, es ware awwer nur die erschte zwee. Von der Sort gibt's do noch 20 Stick. Un zwar war do irgendwo noch eener. Ja, der muss doch eigentlich do irgendwo gewes sin. Ach jo. Müsse mer jetzt widder absteige? So, un jetzt müsse mer do mol gucke. So, jo, das is halt widder das Problem, weil do owwe uf der Säul ach so eener rumhupst. Ja, der hot mich ach schun widder, ne? Ah jo, senkrecht no unne geschoss. Was denn noch? Jo, die brauch ich jetzt net. Durch de Schild durch, ne? Sieht mer mol, für was der Schild gut is. Ja. Ach, wo kommt dann der jetzt her? Wow. Steig doch ab. Ich will wisse, wo's do anne geht. Ah, e Stickche zu langsam. Hätt mich jetzt mol interessiert, wo's do anne geht. Hätt mich jetzt echt mol interessiert, wo's do anne geht. Ach jo, jetzt hot er widder. Ich weeß net, wer sich das ausgedacht hot, die Steuerung do. Was is denn das eigentlich? Oder für was is denn das gut? Für nix, ne? So, gut, uf der annere Seit. So, gut, ne? Tun mer halt eenfach mol do durchschubse. Dann hoffe mer eenfach mol, dass die so dabbig sin un dann vorbeischieße. Un dann hupse mer mol do hoch. Ja, das is so dabbig sin, vorbeischieße. Zwee gleichzeitig getroff. Ach. Ja, was weeß ich. Is halt saubleed. Fertig. Ja, der hält ach nix aus, ey. Na, hon se do Pfeile, die sin gräßer wie bei mir, de ganze Kerl, ey. So Scheißdreck is das doch. Jo, weescht, in was für Richtung hot er gezielt? Hot er's ewe gesieh? Ja, jetzt is, der is awwer ach so bleed wie e Langes, ey. Dass der net eenfach mol normal von dem Pferd absteige kann. Nee, do muss er widder ins Niemandsland hupse. Ich will jetzt wisse, wo das Ding annegeht. Das werd jetzt wohl rauszukriege sin. Wahrscheinlich geht's genau dort anne, wo das annere ach schun anne is. So. Jetzt kenne mer do hoch hupse oder ach net. Ja, ne, das kann ich schun direkt widder schun vergesse. Ach, jetzt will der mit, der is ja ach so dumm wie e Langes. Was versucht denn der jetzt mit dem Schild zu schlage? Un net mit dem Schwert? Das muss mer awwer noch eener erkläre. Warum der jetzt uff een Moment, der mischt mit linker Hand schlage. So klar, dass mer do die recht Hand nimmt. So. Dann. Ah, do rechts müsse mer uff die Pipeline. Uff die Säul. Ach, ajo. So, jetzt han ich awwer rechtzeitig gedrickt. Des is de Pfeil durch mich durchgang, ihr Vollidiote. So, wo komme mer jetzt anne? Do war ich awwer noch net, oder? Kann ich mich jetzt so direkt net dran erinnere, do owwe. Ah, des is noch überhalb vom Wasserfall. Oder war ich dort doch schon? Bisher is es dort zumindestens relativ friedlich. Ja, do scheine aa wieder Krabbeviehzeich zu sin. Guck mol, do is doch so Ding. Do tun mer auf jeden Fall schon mol. Ah, is kaputt. Alla hopp. Ah ja. Guck der se an, do in der Mitte. Was is denn das wieder für ein Vieh? So, ne? So, gucke mer uns halt einfach mol e bissje um, du. Ach, es is e Graus, es is wirklich e Graus. Wer hat sich dann die Steuerung do ausgedacht? Ich meen, oh, kenne mer do rin? Nee. Es gäb jetzt wirklich genug Spiele, die mer jetzt kennt zum Vorbild nemme, was die Steuerung angeht. Gut, do in de Mitte der, ne, der werd mich wahrscheinlich schon verdruspele wolle, so wie der aussieht, ne? Guck mol. Sieht natürlich net gut aus. Awwer mir müssen natürlich anne gucke, ne? Das is klar. Uah, ey, Schlag, ajo. Ah ja gut, kann sin, dass ich nur noch die halb Energie gehat han, ne? Okay, ach, jetzt komm ich natürlich wieder do unne raus, ey. Do owwe gibt's doch bestimmt aach so Ort der Gnade. Super, jetzt kann ich wieder gucke, wie ich dort hochkomme. Ach, ich hätt solle erscht gucke, ob ich dort net irgendwas finde, was ich gebrauche kann. So, komm, hopp, gib Gas. Komm, zieh durch. Ja, jetzt springt er wieder net. Ha. Rechtzeitig druff gedrickt. Am beschte is, mir gucke do zuerscht mol, ob mer dort so Ort der Gnade finne. Dann muss mer nämlich net immer do unne den unscherige Weg do inschlaan. Gasstein, jo gut, alla hopp. Irgendwo misst do eigentlich aa noch e Krabb sin, ne? Weil es is so viel kleines Krabbeviehzeich. Das wär jetzt, denk ich, schon Schlummerndes Ei. Oh, ich will gar net wisse, was do rauskommt. Uff der annere Seit, wenn's e Drache is, ne, und der mir hilft bei der ganze Geschicht do, dann würd ich do natürlich aach net nee saan. Ah, jo. Gucke mer aach noch mol rin. Awwer ich hätt jetzt gern zuallererscht so schöner Ort der Gnade, damit ich so jetzt net immer gucke muss, wie ich in dene Teleporter rinkomme. Dass mir dann dort nur hier schön alles insammle könne. Ach, is doch e dummes Vieh. Bleib doch mol do owwe druff. So. Gucke mer mol do, do gibt's natürlich nix. Ah, der is schun widder klar gewes. Tja, bis jetzt han ich do noch nix gesieh in Richtung Ort der Gnade, ne? Ach. Ja, alles, jo, wenn mer zu dumm is, hat mer's aa net verdient. Falsch ab. Ja, awwer do is nix, ne? Do is kein Ort der Gnade, wenn ich das so richtig sieh. Ich mein, so groß is das jetzt do owwe aa mol widder net, oder? Is nix, is nix, is nix. Das gefällt mer jetzt halt widder net. Weil ich schun kee Luscht han, immer widder do runner zu laafe. Also do unne iwwer de ganze Krempel driwwer zu laafe. Oder mer kennt natürlich ach mol gucke, wart mol. Is doch so Ramp. So, un do geht's so runner. Mer kennt jo do unne theoretisch ach noch was sin, oder? Ja. Ah, so, das wär's halt jetzt widder so gewes, ne? Hinnerm Wasserfall, scheenes Versteck oder so, ne? Awwer nix. Natürlich nix. So, do is aa nix. Ach, do hätt doch jetzt kenne irgendwo so dummer Ort der Gnade sin. Dass ich de ganze Shit net immer widder nei mache muss. Ah, do is nix. Is eenfach nix. Zumindeschtens sieh ich nix. Boah, do war's zum Insammle. Ja, do geht's nur runner. Is nix, ne? Tauben. Ätze, Ätzte, was? Keine Ahnung. Ey, schlag widder, ey, das gibt's doch net. Is halt immer die Frage, ob mer so eene dann besser ohne's Pferd macht, weil do kannsch halt wegspringe, ne? Ausweiche. Ah, ja, mer gucke se, ja, ach so, jo. Mischt mer jetzt erscht mol noch do noch mol so e bissje gucke, ob do net noch irgendwo was war zum Insammle, awwer ich glaab, do hammer schun so ziemlich alles. Höchstens do vorne noch. An dem Wasserfall do. Ach, ah jo. Das kann ich gebrauche, das Vieh do. Das kann ich gebrauche. Ah, do is ach noch so e Ding. Ah, nee, das sin nur, das sin nur Sache, die mer net brauche. Oh, was denn do? Guck mol, do war ich noch gar net. So, do kommt wenigstens scheen die Musik. Ah, is das so de Tempel der Medusa oder was? So, een wär schun mol weg. Ne? Een is schun mol weg. Ah, ajo. So schnell do mol rausgehupst. Ah jo. Genau zum richtige Zeitpunkt wieder. Genau zum richtige Zeitpunkt. Als noch, du, der Dunscht do. Dann losst en der nochmol no do. So, das is schun mol gut. Do sin schun mol e paar weg, do. Ah, es sin noch immer zu viel do, ne? Was das do immer is, do. Warum kann jetzt grad die Blum das? Ich mein, es is jetzt net so, als wär das klar. Ah jo, Blum kann so was, ne? Ach, so langwierig Geschicht, du. So. Gut. Kenne mer ja schun e bissje näher an das Ding do dran. Wenn's uffgehert hot zu puschte. Puschtblum. Eieiei, was e Dunscht, ey. Wenn mer halt net die Hälft vun de Zeit newedran schlaa deet, ne? Oh, steh ich widder do, na wart, dumm. Jo, es is ja vergiftet. Ah jo, natürlich. So. Is jetzt die Frage, ne? Ich bin jo eh schun vergiftet. Kennt ich eigentlich jo aach sage, jo, komm, hopp, bleibsch halt stehe un schlagsch dasch. Awwer do nix, was mer do nemme kennt, vergehe die Vergiftung. Okay. Nee, nee. Nein, nein, nein. Ach, ei, oh. Was war denn das? Huch. Wenn du jetzt halt so im Menü drin bisch, du mischt halt einfach Pause sin. Ich mein, es is jetzt net so, als wär das Menü übermäßig intuitiv un übersichtlich. Ich sag mol, kann mer schun viel sahn, awwer das jetzt net unbedingt. Was is dann eigentlich do? In dem Stää do owwe, do rechts, do war ich jo aa noch net. Do misse mer jo aa noch an, ne? Gut, gehn mer mol do noch gucke, ne? Komm, steig ab. Gehsch du hoch. Ah, gehsch du widder runner. Oder ach net. Dann gehsch du do hoch. Zack, zack, zack. Ajo. Ach, kann ich dich schun widder uffrege, ey. Awwer do komm ich jo gar net uff die anner Seit. Do muss ich jo woannerscht hoch. Wo muss ich dann hoch? Was anneres hon ich do net gesieh. Do misse mer gleich nochmol genauer gucke. Eigentlich misst do uff der anner Seit aa noch irgendwie Leiter sin, ne? Oder? Ah, nee, pass uff. Zeig mol her, wart mol. So, ne? Do misse mer uns wahrscheinlich dort uff die Ecke runnerfalle losse. Ja, das werd so sin dann wahrscheinlich. Ach jo. Das is awwer ach Dappes. Warum, wenn ich den treff und dann is das halt net so schlimm, aber wenn der mich trifft, dann kann ich net weiterschlagen. Dann leig ich do erscht mol dreieinhalb Sekunde uffm Bode und dann kann der nochmol druff trete. Ich bin do jetzt noch net so begeistert von der ganze Aktion. Gut, das is natürlich aa immer die Geschicht, ne? Da will mer immer schnell, schnell mache, ne? Und dann sieht mer ja, was dabei rauskommt. Is natürlich aa wieder klar. Jo. Dumm Vieh do unne. Ach, wie hat's mich jetzt getroff? Ach, schad. Oh, jetzt. Ach. Is wieder der Dappisch-Riese do. Hat der mich ewe angespuckt? Ich will doch einfach nur schnell dort hoch, ohne mich do mit so viel Gegner uffzuhalle. War ich dort net schon emol drin und zu dem Zeitpunkt hat's do nix drin gebt gehat oder so ähnlich? Ach komm, do werd ich doch jetzt hochpacke, oder? Ach nee, der kommt net hoch, ne? Is aber ach e bissje überzwerch, das Pferd. Ach, es packt er net. Schad. Es is schad. So. Komm, geh doch jetzt mol do hoch. Das hat er schon irgendwie, find ich, ach e bissje besser gemacht bei Dark Souls 3. Oder irgendwie, wenn ich do E für Leiter gedrickt hab, war direkt, hat er das gemacht. War gar kee Thema. So muss ich als zwei, dreimol dricke und dann dusch dich e Millimeterche bewege und dann is es weg und so, ne? Jawohl. Ja, schee Mitte durch de Bruschtkorb durchgedrickt. Von hinne anschleiche is bei dene Riese jo aa net scheinbar, hä? Mindestens net so ausgesehe. Nun sieht er mich jetzt, der Hohlkopf. Ah. Scheinbar net. Ja, jetzt dreht er sich bestimmt wieder. Ah, jo. Ah, nee. Ach, du bist doch ein Vollidiot. Nee, Pferdche will ich schon. Dass ich um die Krabbe drumherum komm. Bevor die angeflitzt kommt. So, jetzt gehn mer do nochmol runner. Dann gehn mer do hoch. Ajo. Ach, ei, spring doch dann runner. Kann mer dann so bleed sin, ey. So, un, ne? Merkst du was? Bisch an falsch End, hä? War jetzt net so clever von dir, ne? Trottel. So. Also. Hammer gesaat, do kennt mer sich wahrscheinlich runnerfalle losse irgendwo. So, genau, hab ich mir das gedacht. Genau so hab ich mir das gedacht. So, un jetzt, oh, guck mol, was gibt's denn do? Do is aa noch was. Ah jo, is doch super. Dass die mich jetzt net von dem annere Ufer do abschieße mit ihre Böje. Gut, sei's drum. Ah, das wär fascht wieder in die Hos gange, Leit. Wär fascht wieder in die Hos gange. So, was hammer do noch Scheenes? Wenn mer do jetzt verdruspelt. Ah, nee, do komme mer do owwe raus bei de Blum, ne? Jo. Do war doch awwer aa noch was zum Hole, oder net? Ah, das is so Zwischedungeon, ne? Warum hat denn der jetzt eigentlich kee Schild in der rechte Hand? So. Wer macht denn do Musik? Was bist du für einer? Die sieht ja aa alle gar gleich aus. Die hän aa gleich Klamotte an, vielleicht mol blau statt rot oder so, awwer ansunschte. Handbuch. Wär natürlich scheen, ne? Kann ich mir jetzt net leischte. Unreines und Ansammlung, okay. So, naja. Pfeil, verweilender Pfeil. Was ist denn ein verweilender Pfeil? Ah, ja, Gott, was weiß halt ich, ne? Schottel, was is denn e Schottel? Krummschwert, Schnitt. Ja, alla hopp. Brauche mer net. Ja, das hat sich jetzt natürlich überhaupt net gelohnt. Kannst du mei Pferd rufe, hä? Oh, das is doch schon mol Maßnahme. Das is doch schon mol Maßnahme. Kenne mer das do Ding noch hole? Ah jo. Ja, es. Komm, steig mol ab. Wenn net, du mer annegehe, dann du mer halt doch so aus em Inventar so, was weiß ich. Ja, eens werd net reiche, hä? Was hammer denn noch? Hey, ich mein, so komme mer jetzt so schnell ja nimmi anne. So, dann kenne mer nochmol schwätze. Was is denn das? 17, 18. Ah, wart mol, der hat doch aa noch so Dolch im Angebot. Das hole mer mol uff jede Fall. Jo, tschüss. Ach, dass die immer so viel schwätze müsse. So. Dann kenne mer do noch, das do Ding nutze mer aa noch. Un so die zwee nutze mer aa noch. So. Jetzt kenne mer do nochmol schwätze. Jetzt hole mer uns do nämlich mol noch so Ding. Einwandfrei. So. Hole mer uns das do bissel aa noch. Ja. Das reicht jetzt halt nimmi, ne? Seife. Schmetterling. Solle mer uns so paar Pfeilcher hole? Gleich fünf. Dann hole mer uns noch paar normale Pfeile. So. Gut. Tschüss. Jetzt pass uff, is mei Gaul. So, jetzt hätte mer das schon mol geklärt. Ah, guck mol, do is noch was. Krummfinger oder sowas in der Art. Oh Gott. Jo, do gibt's nix. Do gibt's jetzt so aa nix. Das wundert mich jetzt. Das is eigentlich, ne, so Dings hoch, die Wand do quasi. Als würd mer do was krieche. Ah jo. Laaf du nur, du Dasch. Ah, jetzt sin mer quasi vorne wieder in dem annere Gebiet, ne? Jo. Un so e Stück gab's do jetzt, zumindestens rechts gab's jetzt nix mehr. So, obwohl, oh, do kennt noch so e Art Höhl sin. Ah, nee, do sin mer ja vorhin hochkomme, ne? Do is do unne die ee Krabb do, jo, ja. So vielversprechend ausgesieh, so gut angefange un dann so stark nogeloss. Ach, apropos, mir wollte jo eigentlich ach nochmol owwe zu dem annere Riese gehe, ne? Problem an der Geschicht is halt wieder, ne, dass mer do owwe nix hat zum... Oh. Wart mol, guck mol, oh, springe mer mol do runner. Nemme mer mol das. So, dann springe mer do rüber. Ah jo, guck der's an. Warum soll der do net durchpasse? Guck mol, links und rechts mindestens mol halber Meter Platz. Ach, ein Hornbogen. Sage mer mol so, der is hier wahrscheinlich schon besser wie den, den ich han, oder? Hier, ach, den kann ich net trage. Ah jo, was noch? Weisheit fehlt mir. Weil er so e bissje magisch is. Wo is mei Ross? Do geht's tief runner. Do geht's ach tief runner. Obwohl, wenn mer so do runner guckt, ne, das sin ach noch so Dinger, do kann mer jo bestimmt ach irgendwie anne. Ich weeß halt net wie, ne? Ah jo, kann er wieder net durch. Das muss mer sich immer selbst verarsche. So, vorbei. Ihr Helde. So, jetzt kann mer das Ding ach noch hole. So. Was gibt's denn do jetzt noch? Außer Gegner. Und was kommt denn do für Dunscht hoch? Macht zu Pferde in der Nähe einer Geisterquelle einen Sprung, um auf dem Strom durch die Luft zu reiten. Ja, das is zwar schön und gut, aber Ah ja. Das war doch schön. Was gibt's do? Weh, do gibt's nix Gutes, ey. Weh, do gibt's nix Gutes. Wenn's dort jetzt nix Gutes gäb, ne, dann hätt sich das alles nicht gelohnt. Do gibt's schon mal nix. So, wie sieht's do aus? Do gibt's ach nix. So, ne? Ah, do hammer noch was. Ah, Steinschwert. Das hat sich doch dann gelohnt. Aber wie komm ich jetzt do ganz drüber? Do will ich jo ach noch an. Guck mal, steht do e Ritter. So ganz am End. Das is doch e Ritter, oder net? Wie komm ich dort an? Das würd mich jetzt schon mal interessiere, so is net. Steig mal ab, du. Dass ich mich do mal e bissje genauer umgucke kann. Kann mer jo do ach noch so e bissje runnerhupse, ne? Weil do war jo ach noch so komische Zwischeebene, do würd ich jo ach gern noch anne. Fuck, das war knapp. Das war richtig, richtig knapp. Das is do die Zwischeebene, die ich ewe gesieh han. Jo, ja, sieht so aus. Gut, gäb's do hinne noch was? Sieht net so aus, ne? Dreh ma um, weil do gab's noch was. So, was hat der noch am Start? Verweilender Pfeil. Hallo. Och, schad. Das wär's noch gewese, wenn er uff der anner Seit ach noch rinkomm wär, ne? So. Oh. Au. Fascht wär's schief gang. So, jetzt sin mer do wieder in dem Gebiet mit dene ganze Hohlkäpp. Wobei mir die jo noch egal wäre, ne? Wenn die Scheißdeppe mit ihre Pfeile net wäre. Genau der do, ne? Un die treffe jo ach von 1000 Meter Entfernung. Schmiedstein is eigentlich ach net schlecht. Schildfett. Oh Gott, kee Ahnung, für was gut is, awwer mir hon's. So, do war aa noch was. So, jetzt tut das. So. Kenne mer uns do nochmol anhocke? Dann gehn mer halt nochmol hoch zu dem annere Riese. Ich weeß zwar noch immer net, wie ich den verdruschple soll. Oder, ja. Ja, ich muss halt schun uffpasse, ne, dass de keen abkriegsch, weil wenn der dir ääni abgibt, dann is halt Schicht im Schacht. Das is halt das Problem an der Geschicht. Ach, dass der jetzt wieder den scheiß Trank im Anschlag hat. Kann natürlich ach gut sin, dass ich äfach nur zu bleed bin, fer das irgendwie umzuleje oder was, awwer, also, ich weeß jo net. Das is schun e bissel dumm. Komm, mir gehn mol erscht do hinner zu dem. Am beschte wär's, mir würde direkt schun mol vun hinne ankomme. Is halt schun problematisch, ne? Ey, Schlag un fort bische, das is halt bei dem so e bissel die Krux, weil Scheen die Achillessehn operiert, ajo. So, jetzt renn ich mol e bissje weg. Äfach, um zu gucke, was der macht. Guck mol, das do hinne, das hab ich eh noch net. Ach, jetzt hat der, jo. Ah, ich weeß net. Irgendwie, ich han so das Gefühl, dass ich so halt äfach e bissje besser ausweiche kennt. Jo, oder net? Ey, die hole halt dann 30.000 Meter lang aus, ne? Der Mensch, hopp, dann hopp un dann, ey. Ah, jetzt hat Siri gemeent, dass se irgendwas schicke soll. Ah, net die Klewerscht. Bin ich denn jetzt? Ach, jetzt bin ich do owwe. Würd mich jetzt hier mol interessiere, ob das jetzt e einmalige Aktion war oder ob das jetzt quasi öfters geht. Gut, also, mir müsse uff jeden Fall vun hinne an den dran. Ach hopp, ey, das is doch net normal, dass do e Schlag reicht. Misse uff jede Fall vun hinne erscht mol an den dran, dass mir schun mit dem sei Fieß so e bissje kitzele kenne, dass er direkt schun mol kleenes Kribbele in de Zehe hot. Komm, spring weg. Uh, das war, glaub ich, knapp. Der dreht sich schon schnell, so is net. Un der kann schon jo fascht so, ja, ich will jetzt net sage, 360-Grad-Roll mache, awwer der is schon net äfach. Der is schon net äfach. Ärgert mich jetzt schon e bissel. Dass ich do kee Gegner packe. Wie weit kommt denn der mir nogeloff? Kommt der jetzt do runnergeschlappt, oder was? Oder was schafft der do? Wie sieht's, mo anneri Fro, wenn ich den do hinne in das do Dinge rinlocke? Wo is er denn jetzt? Is er denn jetzt so schnell widder do hinnerkomm? Hab ich do annegebeamt oder was? Ah. Jo, bloß net so in de Luft rum. Komm mir mo bissje noh un dann wär's mir ganz recht, wenn du äfach mo do vorne in des eene, was weiß ich was, das is, in die ee Hall do rin gehsch un mo die ganze Gegner verdruschple dusch. Das wär mir grad recht. Komm. Do vorne rechts, do kannsch ringehe. Do hoscht ganz viel Futter. Ja, das war vorbei, ne? Do kannsch ringehe, do vorne. Komm, auf geht's. Do geh ich jetzt rin. Ja, komm, noch e bissje. Ach, jetzt hat er sich widder zurickgebeamt. Gucken's eich an. Ach, was Kerl. Kannsch nix heiße. Kannsch nix heiße. So. Ach, jo. Uff'm Pferd is er widder zu dappich, fer mit'm Boge zu schieße. Wo is mei Ross? So, komm. Jetzt geh doch äfach mo do rin. Ich will jetzt mo ausprobiere. Kann ich schon. Ach, okay. Gut, uff der annere Seit, ich weiß, bis wo anne ich gehe muss, damit er widder verschwindt, ne? Das wird ja was Gutes. So, jetzt pass uff, jetzt, weil ich net weiß, wie mer die Munition wechselt. Geh mer jetzt anne, mach die do weg. Un mach die do an. So. Ja. Hallo. Ja, ach, so soll das eigentlich net sinn. Dann soll ich der do s Schwert nemme un dann soll ich do emol druffhaue. Werd doch zu treffe sinn, das Ding. So. Jetzt steige mir do nochmol ab. Do hole mir unsere Bowe. So, dann hole mir widder unser Pferdche. So. Bin gespannt. Ah, jo. Das weiter als do geht er halt net, ne? Das is halt so s alte Problem von dene Gegner do, ne? Die hon halt ihre Einflussbereich un weiter geht die dann halt aa net. Fertig. Ja, klar, bleib nur do hocke, bleib nur do hocke. So, na, guck schön do vor. Un dann versuche mir uns so mol von hinne so e bissje do anzuschlawenzele. Am beschte wär's, ohne dass du's mitkriegsch. Ah jo. Wow. Das derfte null sin. Jo, es war a null. Uh, das war knapp. Das war knapp. War richtig, richtig knapp. Ach, ich komm nicht hinner den. Der dreht sich einfach zu schnell. Das klappt mit dem gar net, ne? Wow. Guck der's an, wie er sich do de Chat gemacht hat, bis er do näher dran war. Ah, shit. So, das Pferdche wieder hole. Ah, jo. Einwandfrei. Jetzt kenne mer wieder do auße rumtrottele. Jo, das is awwer ach langweilig, die Taktik. Ich weeß gar net, wie annere das mache. Oder die hon halt irgendwie so besser ufgelevelt, ne? Das kann jo ach sin. So is net. Jo, das do is halt mir halt zu langsam, ne? Do bin ich zu ungeduldig davor. Wahrscheinlich losst er dann noch net mol was Gutes falle. Kitzle mer den nochmol do unne so e bissje. Guck mol, die Fiesnägel hat er sich ach net geschnitt. Hey, du losst der awwer ach net mit sich redde, ne? Do krieg ich nur e Schlag an un dann servier ich. Du musch einfach gucke, dass du dem hinne so paar mitgebsch. Fertig. Ah, ich weeß net, der hat irgendwie so, ich hab dem sei Bewegungsmuster noch net so. So, un jetzt mischt du dem normal e paar gewwe, ne? Awwer, weescht, wenn du dann zu nah bisch, dann krieg ich wieder eener ab un dann hat sich die Geschicht schon wieder erledigt. Ja, gleich bin ich wieder tot. Uh, das do war awwer nei. Oder? Ich meen schon. Wow. Ja, die Hälft hammer schon mol, ne? Awwer das Ding is halt, ne? Ey, Schlag un weg bische. Das is halt das Dumme an der Geschicht, du. Gut, das is halt, jo, das muss irgendwie annerscht gehe. Das gibt's doch net so was. Ja, ne? So, ey, Schlag, fort is er. Halb Stunde rumgekaspert, für nix un wieder nix. Das regt mich uff, dass ich do keener packe. Jo, ich mein, jetzt mit dem Pferd, das is eigentlich schon mol net schlecht, ne? Da, wenn du dann den Doppelsprung machst, der tut die meistens so uff em Bode rumlaviere, do, dann krieg ich das eigentlich schon. Ja, muss halt nur uffpasse, ne? Wenn der grüne Balke wieder im Nix, im Nirgendwo is, dann geht halt wieder nix mehr, ne? Das is halt aa wieder das Problem, ne? Wenn du dann drei, vier Schläg machst. Ach jo, han ich zu frieh de Doppelsprung gemacht, ne? Awwer das kennt se halt sin, die Taktik. Scheen geflitzt, dann zwei, dreimol geschlaa, Doppelsprung, dass der mich net treffe tut. Un dann wieder von vorne. Wenn mer jetzt dann vielleicht noch von hinne so e bissje anschleiche, dass mer dann vielleicht über dene Weg sogar noch e bissje von hinne noch zwei, drei Schläg mehr mache kenne, bis der mol zur Besinnung kommt. Ja, die null Seele brauch ich net. Es is halt schon saubleed, ey. Ah ja, ne, do war wieder de griene Balke im Nirgendwo un dann macht er halt seine scheiß Sprung wieder net. Awwer es kann doch jetzt aa net Sinn un Zweck sin, dass mer do immer hinlaaft, zwei Schläg macht, wieder weglaaft. Doch langweilig. So will mer jo eigentlich net kämpfe. Ich mein net, dass ich mir zu schad wär, ach irgendwie Feigling-Taktike zu nemme, ne? Un dann mit em Boge do halb schon uff Drache zu schieße oder so was, awwer ich hätt's schon liewer annerschter. Ach, wie hot er mich dann jetzt vor de Bruscht getroff? Ich war doch schon fascht in dem drin. Ich weeß gar net, wie annere das mache. Kann ich eigentlich die Kart nochmol uffmache? Wie kann ich doch irgendwie die anner Oberfläche anzeigen? Was is das? Ah, okay, das eine is Unnerfläche. Okay, gut. Hier will ich ja eigentlich aa noch hin. Ah, gucke mer uns erscht mol dat. Gucke mer mol noch, was dat gibt, un dann is für heit nimmer gut. Wo bin ich denn do? Ach, hinne bei der Hex. Jo. Oh, bei de Bliemcher. So, jetzt is erscht mol die Frage, wie komme mer dorthin? Do gucke mer nämlich schun mol grad in die falsch Richtung, ne? So, sondern in die Richtung müsse mer. Oder? Die is doch richtig. Dann muss ich Kart gucke. Ja, das sieht besser aus. Mo anneri Sach, wenn ich do jetzt, ach jo, wenn ich do jetzt so Markierung mache, zum Beispiel hier. Ach, ich treffe das net. So, Marker platzieren. Und dann sagt er mir genau, dort muss ich hin und fertig. Ah ja, gut. Das is doch schun mol schön. Also so wie's ach in GTA is. Weil dann gehn mer mol noch do owwe gucke. Geht do de Berg wahrscheinlich dann hoch. Obwohl, warsch du? Nee, du warsch noch net, oder? Kann ich mich jetzt zumindest mol net dran erinnere, dass ich dort irgendwie mol gewest wär. Das sin uff jeden Fall Gegner, ne? Das is schun mol klar. Ah, un do war ach e Truh. Jo, jetzt bloß der wieder in sei Hanne rin. Der anner tut mit seine Zauberpfeilcher schieße. So hammer net gewettet. Jo, das war knapp vorbei, ne? Ach, vorbei. Wieder vorbei. Warum macht denn mei Pferd das net? So scheen nur hinne auskeile. Is so quasi nicht hilfreich, das Pferd. Ich komme do einfach nicht drüber hinweg, dass das Schlage mit der Maus seiteverkehrt is. Komm ich nicht drüber hinweg. Ach. Jo, das do gibt wieder nix, ich seh's komme. Spring doch mo weg, du. Jo, es is wieder klar gewes, dass du, gut, hopp, 19 Seele oder Rune. Was sin das eigentlich für welche? Sin jetzt net so Untote wie beim Dark Souls. Aber, ah jo, so wirklich taufrisch aussieht, du se jo aa net, ne? Ach, ah jo, jetzt gucke mer nochmol. Hammer do jetzt eigentlich mehrere Magier, weil do bei eenem eens steht und bei dem steht die vielleicht aa irgendwo noch zwee. Jo. Is natürlich jetzt wieder die Frage, was is der, der für mich entscheidend is? Also ich muss uff jede Fall zu zwei. Der is do hinne. Ja, die Riese, die sin angenehm, ne? So kann mer, gege die kann mer schwade, das is kee Thema. Aber du, die annere do, in dem See zum Beispiel, das is schon heftig. Nicht nett. So, jetzt versuche mer aber mol noch do hoch zu flitze. Und ich hätt halt schon ach noch ganz gern, do han ich nämlich gesieh, do is noch so Truh. Ach. Ja, Mensch, ich werd die net treffe. Ich will doch nur die fucking... So. Gut. Komm do hoch. Ajo. Alles ins Kreiz drin. Der do owwe, der geht mer uff de Keks. Misst eigentlich vielleicht zuerscht verdruschpele. Ja gut, do weeß ich jetzt sogar net, wo der Ort do is. Des Fehlungsding do. Hinterlassen feindlicher Rufzeichen. Okay, oh ja gut. So, is genau do um die Eck. Natürlich jetzt net schlecht, ne? Ah, ich brauch mei Ross. So, du huschst ran, ne? Ja, dann bisch du schun mol de Erschte, der dran glaawe muss. So, un jetzt hammer jo de Hornträger weggeschafft. Jetzt du mer do mol vum Pferd steie. Wart mol. Ja, noch eener, komm, hopp. Un noch eener. So. Gott sei Dank, ey, der Hohlkopp do owwe. Der is mer nämlich richtig uff de Sack gang. So. Am liebschte würd ich jetzt zuerscht dene do, ach, doch net mit dem Bowe. Er is awwer ach manchmol e bissje dappisch. Wie viel Schläg hammer dann do noch? Der muss doch jetzt irgendwann mol fällig sin, du. Oh, das hat er gut gemacht. Doch, das hat er gut gemacht. Ach, komm noch, ey, Schlag werd ich doch jetzt do hinkriege. Wie mer sich immer so dran stelle kann. Unbegreiflich sowas. So, jetzt du mer do schleiche. Weil mir wolle jetzt natürlich in die Truh do rin gucke. Warum muss der uffsteie, fer in die Truh rin zu gucke? Das geht mir net in de Kopp rin. Ach, ajo. Ach, wo is dann jetzt der anner Held, du? So. Du mo. Ah! Nein! Ah! Uh, das war knapp. Das war richtig knapp, ne? Richtig, richtig knapp war das. Awwer mir han's geschafft. So, un jetzt sin mer nämlich do. Genau do wollt ich nämlich anne. Awwer am liebschte würd ich vorher mol gucke, ob mer do net irgendwo noch so Rune-Ding finne. Oder so Ort der Gnade. Weil, ne? Wenn mer jetzt gleich wieder abnibbele. Do unne. Gibt's sowas net? Ah, guck mol, do is wieder so Ding, wo du hochgeblos wersch. Ich weeß jetzt natürlich net genau, wo anne. Komm, du musst allererscht schlabbere mir mol Schlabbertränkche do. Noch eens. So, dann kannst du do. Gut. So, was geht mit dir ab? Du lungerst do unne so rum. Gut. Gut, gut, gut. Ja, die sin mir zu nah beinanner, du, die zwee. Ach, do is ja ach noch eener. Ja, es explodiert, ja, nee. Ach so, annere. Awwer jetzt mol was ganz anneres. Wenn ich jetzt do runnergucke, ne, do geht's ja ach noch iwwerall irgendwo anne. Ah. So, ne? Das geht's ja ach noch irgendwo anne. Deswege, das wär schon gut, wenn mer do jetzt so Ort der Gnade hätte, weil dann kennt mer uns do wenigstens irgendwo anne beame. Im Notfall. Okay, wo springe mer wieder rüber? Gucke, was hämmer do noch? Goldene Rune. Ach, das Ritterzeich. Ja. Ach, do misst doch jetzt noch irgendwo so Ding sin. Das gibt's doch gar net. So, rüber. So, hoch. Jo, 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 jo. Jetzt sin mer zumindest mol do owwe. Ach du. Is das do, wo ich do vun do unne hochkomme wär, hä? Na ja, hundertprozentig. Jo, ah, natürlich. So, kenne mer uns nämlich das do noch hole. Un das do. Ja, gut. Dann kenne mer do wieder zurickhupse. Tschüss. So, schun kee Bock, mich mit dir zu unterhalle. Bisch eh kee guter Gesprächspartner. So, un do war doch jetzt irgendwo so komischer Wirbelwind. Oder wie mer das auch immer nenne will. Oder ja, nicht, natürlich, do war doch einer. Ach, fuck. Ach, shit. Ah, fuck. Shit, shit, shit. Ah, so Millimeterche hot gefehlt, ne? So Millimeterche. Och, jetzt bin ich wieder do. Oh, der wieder seine Schlabbertrank am Start. Das is jetzt, ey, sowas is wieder jetzt nervig einfach. Weil, ich sag mol, die hätte doch jetzt kenne, statt dass ich jetzt an manche Stelle wirklich alle 2 Meter so Ort der Gnade mache, an Stelle, wo wirklich kee Gegner un nix is, wo du se halt wirklich net brauchsch, dann geh se an un mache dann do, wo du se dann brauche kennsch. Do is dann 1000 Johr lang nichts. So. Uff de annere Seit, pass uff, mir kenne jo jetzt do mol unne lang gehe. Un dann do die Stroß hoch. Misst ich do dann net aach zu diesem Wirbelwind-Ding komme? Un do hinne, do kennt sogar Rune sin, hä? Oder so Ort der Gnade. Ja. Gut. Das is doch schun mol gut. So. Jetzt kommt mei Ross wieder. Was geht unne ab? So, Lagerfeuer. Mitte in de Pampa. Gut. Okay, die druschple sich gegenseitig. Es soll mir recht sin, wenn die sich verschwade, dann han ich doch kee Arbeit damit. So. Jetzt wär jetzt schun die Frage. Nee, komm, jetzt hopp. Jo, jetzt awwer net, jetzt hopp. Ich weeß jo, dass ihr spiele wollt, awwer mir spiele noch e bissel zusamme. So, genau, so. Un jetzt? Ja, ja, is klar. So han ich mir das nämlich gedacht. Sin mer do hochgehupst. Kann ich nämlich do wieder e bissel gucke, wie ich do vielleicht uff dene ein, ah, fuck. Is der jetzt direkt unner mir, oder was? So. Do war doch awwer uff irgend so em Ding war doch aach noch so komisches Kügelche zum Hole. Seh ich do jetzt awwer nirgends, ne? Ach, guck mol, do is was, jo. Jo, es war vorbei. So. Jo, was soll's. So, drei Schläg. Das misst doch eigentlich zu mache sin. So. War jo aa drei Schläg, genau. Ja. Jo, was weiß dann ich, dann gehn mer halt do in die Mitte. Wahrscheinlich aa wieder so Bossgegner, den ich net packe. Ajo. Ja, es hat schnell erledigt gehat, ne? Ich weiß jetzt zwar net, wie ich dem so viel abgezoge hab, aber so, das is, kann ich wieder gucke, wie du ankommsch. Wo is das Ding? Naja, gut, hopp, das geht jo noch. Un mei fünf Seele, die sin aach do auße, alle hopp. Ach, ajo, wieder das falsche Knäppche gedrickt, hopp. Eine würd ich schon gern packe, so is net. Aber das hab ich heit aach schon bei zwee annere gesaat un schon's net gepackt. Ja, wann will ich denn do zuschlage? Wann will ich denn do zuschlage, so wie der do rumzappelt? Ja, am Arsch muss stehe bleibe. Ich bin doch aa net so rumzapple do. So, hopp. Dann probiere mer jetzt einfach mol noch emol. Un do müsse mer mol noch gucke, dass mer mol noch die ganze Gegner do noch emol irgendwie markiere. Ja, ne? Das Gespräch hat sich aa wieder schnell erledigt gehat. Die erschte drei, vier Schläg, ne, die kriegt mer halt aa net, das is kee Thema. Bis er sich dann ufgebluschtert hat. Aber dann werd's langsam ungemütlich. Hammer das Ding nur, jo. Meiner, die is, oh Gott, ich weiß hier net. Gut, ey. Ah. Jo, jetzt geht's natürlich net. Ach. Ich brauch einfach jetzt mol so e bissje Zeit, fer de Schlabbertrank zu nemme. Ach, jetzt der immer drei Schläg mache muss. Ich denk immer, ja, eener han ich jetzt pariert, jetzt kann ich schlage, aber, ne? Ich versteh das aa net, ne? Wenn mer jetzt mol guckt, wie lang meiner braucht zum Aushole un der, du, wupp, wupp, wupp un fertig. So. So sin mer richtig, ja. So. Ah jo, was noch? Der Blutungsschade, der is natürlich aa e bissel bleed do jetzt. Misst mer mol warte, bis der noch e bissel weiter unne is, ne? So. Komm, spring weg. Wow. Knapp, knapp, knapp. Misse mer dann noch warte, bis der Blutungsschade bissje unne is. Ja, loss den ruhig anvisiert. Ach wenn der jetzt bissje weiter weg is, das macht gar nix. Ach, jetzt han ich im falsche Moment das Schild runnergenomme, awwer das kennt so die Taktik sin. Das kennt so die Taktik sin, dass mer dann schön Schild, ne? Drei Schläg und dann geb ich ihm drei und dann hau ich wieder e bissje ab. Vielleicht kenne mer jetzt zwischedurch doch ach mol noch die Hunde do rufe. Wenn er dann mol so e bissje weiter weg is, vielleicht reicht das grad so fürs Gleckche zu klingele. Komm, spring weg. Eens. Zwei. Ach, hat net geklappt. Ach, das geht natürlich schun widder net. Warum kann ich do jetzt die dappische Hunde net rufe? Das is doch jetzt aa e Bossgegner, oder net? Oder was soll das darstelle, wenn kee Bossgegner? So. Also, unne sin mer richtig. Dann gucke mer mol, ob, ah jo, widder falsch gedrickt. So, jetzt noch emol een. Komm, spring weg. Spring. So. Sin natürlich aa schun widder zwee weg, ne? reiche mir halt die Flakons net, wenn das so weitergeht, ne? Muss ich halt wieder warte, bis der Blutschaden noch e bissje do unner is. Ajo. Komm, spring weg. Ah. Jetzt bin ich do am Rand, ey. Alter. Jawohl, tschüss. Do geht die Pump wieder, do geht se wieder. Ah. Gut, hammer mol das Schwertche do. Den Zahnstocher. Jetzt kann ich ja eigentlich mei Pferdche wieder rufe, ne? Aber so viel Runegedöns hat der jetzt ja aa net gebrung, ne? Also hätt ich mir jetzt schon e bissel mehr davon erwartet. So, do war doch irgendwo so Ort der Gnade. Wo war der dann? Der misst doch do hinter de Felse gewest sin, hä? Ja. Gut. Den hammer nämlich gesucht. Jetzt steige mer nämlich mol ab. So, und dann gucke mer mol ins Inventar. Und zwar hier rein. Das Werkzeuge. Hammer irgendwo Waffe? So. Und zwar das Gerät hier. 124 plus 30. Das gefällt mir schon besser. Aber es wiegt halt natürlich aa e ganzer Arsch voll. Mol anneri Fro, wenn ich das jetzt ausrüste würd. Wie sieht denn das dann aus? Das weg, das rin. Dann han ich do große Last. Ja, sin das jetzt 70 Prozent oder net? Ja, auf jeden Fall mehr. Ja, es is halt bleed. Fertig. Schon do liewer die kleine handliche irgendwie, ich weeß aa net. Komm, gucke mer mol, ob mer do noch was irgendwie uflevele könne. Oder wissen er was? Mir gehn jetzt, als letztes gehn mir jetzt mol heit noch, ah, mir wollte jetzt mol zuerscht noch hier kurz markiere. Und zwar war hier, so ungefähr hier, war ein, ja, war das? Bossgegner, sowas. Und dann war do noch irgendwo sowas. Weeß ich aa net mehr wo. War hier, war, glaub ich. Dann dricke mer mol hier hin. So, mache mer aa mol noch so Dinge an. Das weeß ich, wo mer do jetzt angebeamt wor sin. Gut, und dann misst mer mol gucke, wo war dann hier der... Hier war das, glaub ich, ne? Nee. Da will ich hinreise, bitte. Dort war nämlich dieser Schmiedeblock. Ach jo, ich weiß net. Die Waff, die is halt schon ganz geil so, aber, ne, 11,5 Kilo. Kritisch 100. Löst was? Löst Blutverlust aus. Das is passiver Effekt. Wenn jetzt, wo is mei eigentliche Waff, wo ich die ganze Zeit gehat han? Hier, warte. Ach. So, hier. Die löst Blutverlust aus, 45, ne, 104 plus 40, aber die wiegt halt ach weniger als die Hälft. 45, 30, 30, 52. Stärke 18, Gesundheit 17. So, was weiß ich. Was mit der do? Die do is doch eigentlich ach ganz geil, die Waff. Die wär net so schwer. Gut, do brauchsch halt wieder Weisheit ohne Enn. Die Weisheit han ich jetzt ach net mit Level gefress, ne? 6,5. 30. Das wär jetzt natürlich dann so gesieh noch besser wie die do. Hat halt aber ach kee passiver Effekt, ne? Ja, gut. Mir gucke jetzt do mo, was mir do noch mache kenne. Waffe verstärke. Da kann ich jetzt wieder nur die verstärke, die ich ausgerüstet han. Gut, dann geh mer anne. Du die noch ausrüste, die anne. So. Arsch. So. Und dann kenne mer jetzt do nochmol gucke. Waffe verstärke. So. Und zwar. Nee, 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 jetzt wart. Mir wolle jetzt erscht mol wisse, wie viel mir han und wie viel mir brauche. Wertiges. Ja, aber ich will. Ah, hier. Schmiedestein und do brauche mer Dunkelschmiedestein. Ja gut, do komme die sich schon mol net ins Gehege. So. Ah, is jetzt halt schad. Jetzt kann ich von dene annere Dinger schon mol nix mehr verbessere. Ja, okay. Ich hatt jetzt irgendwie die Hoffnung gehat, dass so deutlich mehr geht. Das muss ich schon fairerweise sage, ne? Muss ich wirklich sage. So, sunscht so nix mehr, ne? Nö, das is nix mehr. Gut, hammer jetzt noch irgendwelche Seelebällcher im Inventar, die mer... So, die dun mer mol noch alle gar uffbrauche. Kennt dann vielleicht noch mol grad so für e Level reiche. Mühsam ernährt sich das Eichhörnchen. Aber ich sieh's komme, dass net reicht. Ne, weil mir brauche, glaub ich, irgendwie 5000 oder so was. Jetzt hammer 3,8. Wie viel brauche mer? Flasche, do war nix mehr zu hole, ne? Jo, do net, nix. Ah, nix. Gut. Jetzt natürlich wieder die Frage, wo ich jetzt ach mol gern noch mol anegeh würd. Kann mer do net ach die Markierunge irgendwie wieder lösche? Diese Marker. Wo bin ich denn überhaupt? Do. War das do owwe? Wo sin dann die Riese gewes? Ich meen, die wäre do owwe irgendwo gewes. Ja, do dun mer mol noch schnell aneflitze. So die richtige Richtung. Kann ich mich jetzt so direkt gar net dran erinnere. Was is denn das do owwe für eener, der mir do de Arsch rausstreckt? Ja, steig ab. Steig doch ab. Mhm. Wo zeigst du jetzt an? Zeigt do rüber, ne? Wo ich do richtig gesieh. Warum gibt's do was? Was umsonscht? Kostenlos. So. Ah, do scheint die Höhl zu sin, hä? Jo, do sin schon an viel Ecke, wo dann was versteckelt is un so, das muss ma schon sage. Ah jo, Katakombe. Jo, do wollt ich jetzt awwer eigentlich net anne. Was geht mit dir ab? Aha. Ja. Alla hopp. Ah ja, springe mer do nochmol zurick. Ach so, jo, schon hier jetzt. Ach jo, schon hier jetzt das anner schwere Gerät aa debei. Komm, weescht du was, das probiere mer jetzt äfach mol, das will ich jetzt äfach mol ausprobiere. So, alla hopp. Gehn mer nochmol zurick. Ah, das is mir jetzt schon e bissel schwerfällig, du, das alles. Das dun mer mol abwähle. Das zappt awwer schon e bissel besser rin, wie das, was ich schon, muss mer jetzt fairerweise schon dezu sage. Also. So, de Ring. So, dann kenne mer das Ross rufe. Müsse mer mol gucke, wie mer do hochkomme. Wie komme mer jetzt do hoch? Wo die Quall in dem See war, ganz am erschte Dag hammer das, glaab ich, schon gesieh gehat. Un war das hier? Sieht jetzt net komplett falsch aus. Hier irgendwo so. Nee, do unne geht's zu dem Lager. Do war das schon mol net. War das do hinne? War ach so Friedhof, mään ich. War so ganzer Arsch voll Riese am Start. Ach, guck mol do, Fledermaus oder was das is. Logisch, ah, is en, ach, nei für mich. Ach, jetzt hat er wieder kee Schwert in der Hand, der Trottel. Warum schlägt er dann jetzt mit dem Schild? So dumm kann mer doch jetzt wirklich net sin. Goldene Rune. So, sin die jetzt alle gar fort? Schön. So gfällt mer das. So kennt das immer gehe. So. Nee, do unne war das net. Sa mol, wo war das dann? Mir springe do mol druff, vielleicht sieh mer's dann. Do unne war der Drache, das war das net. Ah jo, welche, der macht e Schlag un dann is mei Pferdche fort. Was war denn das? Wie hat denn das geschafft, allewei? War awwer ganz annerscht, der uff eemol bisch tot. Jetzt brauche mer also erscht mol unser Pferdche widder. So, dann müsse mer gucke, wo unser Seele sin. Die hätt ich gern widder. Weil ich will jetzt eigentlich noch einfach noch so viel Seele zusammekriege irgendwie, damit ich noch e Level uffsteige kann. Das is 's Äänzigschte, was ich jetzt noch gern mache tät. Zumindeschtens heut. So, do drüwwe, ja, sin do mei Rune. Zeig mol her. So, noch sieh ich se net. Wo sin se? Wo sin se? Wo sin se? Ganz do unne, do unne war ich doch gar net. Kannsch mir net verzähle, dass ich dort unne war. So. Ah, ich weiß jetzt noch immer net, wie ich jetzt noch emol zu dem annere Ort kam. So net. Nee, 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 nee. So war das net. So war das net, so war das net. Nee, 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 nee. Vielleicht, wenn ich hier weiter hoch. Nee, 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 das sieht irgendwie alles net richtig aus, so. So war das aa net. War das vielleicht do hinne uff dem annere Berg? Nee, do war das net. Das muss hier irgendwie uff der Seit gewes sin. Also dort unne war das mol net. So, un do rechts war's jo awwer aach net. Wo war das net? Nee, das war net bei dene komische Fledermausviecher. Das stimmt. Ich meen awwer, das wär do irgendwo do rechts gewes. War een von dene eklige Qualle in so nem See drin. Oh. Drüwwe war das net. Nee, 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 nee. Oder das war noch mehr do de Berg hoch. Das kann natürlich aa sin. Weil do jetzt Spinne sin. Ich jetzt do hoch. Do war die Kerch. So. Awwer bei de Kerch war das uff jede Fall schun mol net. Also zumindest jetzt net direkt bei de Kerch. So, das war de anner Kolleg, der hat mir schun gezeigt, wo's lang geht. Jo, ich weiß jetzt wirklich net, wo das is. Do war die ee Höhl, wo mer am erschte Dag so e bissel Problemcher hatte. Ne, do links. So. Oder war das schun do irgendwie in de Bursch drin oder so? Glaab ich awwer eigentlich aa net. Hätt ich irgendwie mitkriet. Jo. Dass do links hoch gewes wär, awwer ich weiß net, vielleicht. Wie die mit ihre scheiß Lanze immer so weit schlahen, ey. Das kennt ach do gewes sin vielleicht. Wart emol. Ja, spring do hoch. Ja. Nee. Ajo, was is denn das? Das so no dem Motto, hier hast du nix zu suche, geh bitte weg, ne? So die Warnung. Warst du unne schon mol? So. Vielleicht dort hinne. Misst ich aber auf jeden Fall schon mol gewest sin. So kann ich mich doch nicht dran erinnere. War, glaub ich, aber aa e paar Wölf. Das kann schon sin. Oh Gott, was is das do für einer? Ah jo, ab runner in de Abgrund. So, wo geht's dort anne? Und vor allem is dort jetzt aa direkt so Teil. Ich mein, das is jo schon mol net schlecht, ne, dass mer bei der Gelegenheit jetzt aa so Geschichte do finne. Hätte mer jetzt sonst nicht gefunden. Hawwe se aa recycelt aus Dark Souls 3. Uh, Qualle. Und jetzt sin se rot. Und jetzt? Was passiert jetzt? Explodiere se jetzt? Au! Au, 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 au. Wo ich jetzt net damit gerechnet. Wo sin mer dann jetzt eigentlich hier, so kartetechnisch? Ah, in dem Flussbett do. Na gut, do komme mer wieder do vor. Do mag ich jetzt eigentlich überhaupt gar net anne. Wenn do hinne der rote Geischt do. Ja, schon jetzt kee Bock, gege irgendeiner zu kämpfe. Ah, is er jetzt wieder weg. Hab ich kee Bock uff so Shit. So, was geht mit dir ab? Tarnished. Well, ja. You fought, I'm Yura. Tarnished, held in thrall by Cessblood. You stay the path. Just remember. Ja, und hast jetzt, hast jetzt was kaafe, hä? Nee. And it's as fearsome. So, unless you're mad, stay clear of the lake. Ach, das wird der Drache do im See sin, hä? Jo, der wiederholt sich auch an in der Tour. So, jetzt pass uff, jetzt kenne mer hier do nochmol hochhupse, oder net? Ah, guck mol do. Kenne mer noch mitnemme. Ja, was? Geht das jetzt net? Doch, ne? Hab ich mir doch schon gedacht. Ajo. Wo kommen die dann her? Guck mol, die gehe eigentlich, ne? Ich hatt jetzt gedacht, ich hatte jetzt Schlimmeres befürchtet. Gut. Gut, die gewwe jetzt aa net so viel, aber So. Was geht hier ab, du Fido? Ja, dann halt net. Schildkröte-Zeich, jo, ne? Ja, wo geht's denn do an? Nirgends. Dreh mer nochmol um. Bevor mer jetzt do runnerflitze, gucke mer mol do drübe bei den zwee Hitscher noch vorbei. Awwer das gibt jo nix mehr, ich weiß nimmi, wo der war. Do waren nämlich so paar Riese, die hätt ich jetzt gern noch. Schad, ne? Gut. Zack, Schmiedestein, das is schun mol gut. War der jetzt net so komischer Ort der Gnade? Hab ich schun gemeent, du hast Funkel gesieh. Ah, jo. Mache mer den aa nochmol. Ja, do drüwwe is aa noch eener, oder net? Do dut doch aa so was in de Luft rum. Oder? Ja, is weg. Wo sin mer do? Tja. Was war das? Einhöhle? Sturmfußkatakomben. Das is awwer nix. Das muss, vielleicht war das, ach do irgendwo. Awwer das do is quasi das Gleiche. Gucke, wo das nochmol war. Würd mich jetzt halt schun mol interessiere. Was geht denn do eigentlich ab? Genau, so sieht's nämlich aus. Oh. Do geht's awwer tief runner. Is klar. Geht so links oder rechts irgendwo rin? Natürlich net. Ja, ja, natürlich. Ah, doch, do, wart mol, do geht's rin. Alter, wo geht's denn do wieder anne? Oh, und do kann ma sich eigentlich aach. Ja, das sieht eher so aus, als gingst du in de Tod. Jo, awwer dass es jetzt so 30.000 Johr lang runnergeht, hätt ich jetzt net gedacht. Och nee. Komm, hopp, mach. Lad. E bissel schneller. Jetzt muss ich schun doch wieder do runner. Ach, do wär e Leiter gewes. Na, super. Packe mer das rechtzeitig do vorne. Jo, grad so. Grab eines Randvolkshelden. Das werd knapp. Ach, wie dumm. Es is einfach wieder dumm gewes. Dass ma sich immer so dumm dranstelle muss. Verstehn das gar net. Noch emol. So, runnergehupst. Komm, laaf. Ich will jetzt einfach nur mol mei Seele zurück. Ich mein, geil wär's natürlich, wenn dort unne jetzt ach noch irgendwie so Ding der Gnade wär. Ja, so weit laaft das hier normal net, ne? Ja. Muss ich natürlich wieder uffpasse. Pack ich das? Ja, das pack ich. Das pack ich. So, jetzt, wo is denn mei Seele? So links. Gut. Die gewwe natürlich ach net viel. Ah, do müsse mer doch warte. So, dann kenne mer nämlich do runner um die Eck gucke gehe mo. Do kommt do noch so e Ding. Kommt hier bestimmt noch irgendwas in der Richtung. Es sieht... Ja, ich heer's doch schon. Wo kam das jetzt wieder her? Ah, das wär noch was. Ja. Ah. Jo, er leid, er leid. So, komm, hopp, nemm mo die Hänn in die Fieß, die Fieß in die Hänn. So rum. So. Is jetzt do irgendwie so, sag mo, do kenne mer mo warte. Warum das dort jetzt umdreht, wo's umdreht, weiß ich awwer aa net. Ah, wie die zwee Poschte do, hä? So, bis dorthin komme mer awwer. So, jetzt renn ich weiter. Am beschte durch. So. So, jetzt renn ich do weiter runner, um die Eck, wenn's geht. Auf geht's. So, jetzt is halt do wieder die Geschicht, ne? Geh mer mol do rin, dann gucke mer mol, wo do was ankommt. Ach, ajo. Ajo. Super, wie soll ich denn jetzt so an mei Seele komme? Wow. Und warum tut er jetzt durchfahre? Das versteh ich jetzt awwer net. Wo fährt er jetzt anne? Bis wohin? Ah, okay. Also theoretisch wär's jo. Wär's jo fascht eenfacher, dem jetzt hinnerher zu laafe, fer das Ding do zu hole. Ach. Grad hon ich uff Springe gedrickt, fer do drin, ey. Ach, das is doch wieder Beschiss, das do. Soll ich denn das hinkriege? Mei Pferdche krieg ich do jo aa net. Doch, wissen er was? Mich jetzt grad mol hier rumhewe. Ich gucke, dass ich irgendwie mei Seele nochmol krieg. Und dann renn ich grad zurick. Ah, do, die sin das, ne? Do, die zwee in de Mitte. Jo. Ja, es is so selten dämlich, ne? Wenn du dann do. Oh, oh, oh. Ja, das war awwer knapp Geschicht widder. So, jetzt müsse mer do um die Eck flitze. Dann stelle mer uns do ins erschte mol rin. Do is aa noch eener. Ja, mit dem hab ich jetzt net gerechnet. Kennt natierlich aa sin. Ich han se awwer geholt gehat. Ich iwwerleg grad, wie wär dann das, wenn ich eenfach komplett do durchrenne? Weil der dut ja owwe am Anfang erscht nochmol kurz zurickfahre. Die leie natierlich an ner saudummer Stell. Ne, das kann ich jo vergesse, dass ich die jetzt behalle kann. Sei denn, ich han do irgendwas in meinem Inventar, womit ich die behalle kann. So, was weiß ich, wie der Ring der Opferung oder wie das die Zeich heißt. Nee. Nein. Nee. Nee. Nein. Nee, do is nix. Das? Segen einer Ausrüstung. Okay, kann ich jetzt net viel mit anfange. Also, kee Ahnung, was heißt. Nee, do is jetzt irgendwie nix. So, die wolle mer jetzt schun nochmol hole. So. Ja, do mol in die erscht Kammer rin. Do is eener zum Verdruschple. Gehn mer mol do riwwer. Dann warte mer mol vorsichtshalber. So, gehn mer do um die Eck. Un als weiter. Un als weiter. So. Ah, das is schun eigentlich gar kee Luscht do druff. Wo is er dann jetzt? Ja. Ja. Ach, un wie ich an was für ener dummer Stell widder. Ich will die scheiß Rune jetzt einfach net verliere, awwer ich du mich do als tiefer rin manövriere in die Scheiße, weil ich immer denk, ja, vielleicht is do noch irgendwie Ort der Gnade, do hätt mer halt die elegante Lösung, awwer nee, net fertig. Is ja gut, hat sich das hier wieder erledigt. Das is doch e scheenes Schlusswort für heit. Eieieiei, das war jetzt wieder selten dämlich, ey. Also, was von strohdumm, das gibt's ja gar net. Ah, nee. Quatsch. So, komm, geh nochmol weg, du. Geh doch du jetzt nochmol raus. So. Geht's do anne? Ah, do geht's rüber, oder was? Geht's raus ins Licht. Ja, gut. Jo, jetzt. isch do eigentlich irgendwo gewese mit dene Riese? Jetzt tun mer noch emol do irgendwo anne flitze, do hoch, ne, do owwe sin die schun mol net. Seh ich jetzt schun. Weil das sin die komische Fledermäus un die ware uff jede Fall net bei Fledermäus. Bei Fledermäus ware die schun mol net. Weeß ich net, do driwwe uff'm Berg, do wisst ich net, dass ich dort jemals gewes wär. Einzigste, wo es halt noch sin kennt, das gucke mer jetzt mol grad noch, so bei de Bursch hoch un dann dort rechts. Also quasi so links do rin. Ah, es kann gut sin. Ja, ja, ich glaab, so war's, ja. Es war do rin. Do kommt hier gleich der Riese runnergehupst. So. So hoch. Ja, ja, schwätz du nur. Bloß nur rin in dei Rohr. Un do jetzt rechts rum. So, genau, do war das. Genau, genau. Das hunn ich gesucht. So, un jetzt ware doch do irgendwo awwer ach Riese. Jo, das is ach dumm gewes, dass du jetzt do ankomm bisch. So. Gut. So. Awwer, ah, genau. Do driwwe ware se, die Riese. Die hab ich gemeent. Do wollt ich jetzt nämlich nochmol gucke, ob mer do net noch Geht net. Du mol alle gar mol e bissje anschnitzele, du. Ach, den hab ich net getroff. Wie hat er denn das jetzt gemacht? Alter. Ach, shit. Ich hatt eigentlich die Hoffnung, dass die sich so gegenseitig e bissje verdruschpele. Naja, gut, das hat jetzt net so gut geklappt, awwer das kenne mer dann irgendwann mol nochmol ausprobiere. Gut, dann war's das für heit mol widder. Also deutlich länger gemacht, als ich eigentlich wollt. Ich wollt eigentlich nur so bis um 10 mache maximal. Oder sage mer mol so zwische 9 un 10. Awwer das is jetzt doch e bissje ausgeartet. Awwer gut, macht jo nix. Macht jo Spaß, ne? So, das war's für heute auch wieder. Wir haben zumindestens mal ein schönes Schwert bekommen, haben ganz viele neue Gebiete entdeckt und ich hoffe, ihr hattet viel Spaß. Bitte abonniert meinen Kanal, gebt dem Video ein Like und abonniert auch die Glocke, damit ihr immer über neue Videos informiert seid. Bis zum nächsten Mal. Bis dann. Ciao.